Misalnya Kristo rin. Yeah, exactly. Pwede sila magkakamsaman. Wama, may. Tamo fila yun. Kau ngepokyo ko wingis. Ja, tout le blessé. Jeg var nu for file mor i fødte det i fjerdfin. Det er Martin, og det sagt til far med møg. Uama vai atuasa nileimo au mafutanga ua e tuilo upatu imasani ngapeana uilo aina Siciliana ueva ile masina Seulo upolonga uala yona oto elangona Ilo una watu ile la lele yo for
Kaide rofa. Ila kere po anle. Is it low or is it good? Is that a good level? We'll push it later when there's more parties in here. It's a bit louder. Yeah, I know. Shall we turn it down?
greatest gift. Mel, what time you go? When you guys go? Let's go. Up to you. When it's time. Dawn is slowly breaking. Our friends have all gone home. You and I away. Santa Claus to come. And there's a presence by the tree, stockings on the wall. Knowing yours in love with me is the greatest gift of all. The fire slowly fading. The chill is in the air. All the gifts awaiting for children everywhere. Through the window I can see snow begin to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear a church bell ring. Merry Christmas, everyone, is the song they sing. So I say aside, pray for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Dawn is slowly breaking. Our friends have all gone home. You and I are waiting. Santa Claus to come. There's a presence by the tree, stockings on the wall. Knowing yours in love with me is the greatest gift
chill is in the air. All the gifts waiting for children everywhere. Through the window I can see snow begin to fall. Knowing you're in love with me is the greatest gift of all. Just before I go to sleep, I hear a church bell ring. Merry Christmas, everyone, is the song they sing. So I say aside, oh, celebrate for creatures great and small. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of all. Peace on earth, goodwill to men is the greatest gift of It's beautiful from the front, eh? Sounds good.
Ia, to e whātaurofa atu fōi, ma ofo alofa atu. Pa ia ma walunga o le tātou o tunu, ia o ngā solo mai pēr. Ia ma whiu mai i le mauta nei. Ta alofa atu ma whawhiloa i fōi nisi o leo whainga luenga te tofi a le tua. O leo o mua pale mai. Ia ma whaatalitali pēr i le taunu mai o le teitai o le tātou malo. Ia ma lo tātou a inga whātou tua i le tua sa mō watas. Ai whamanatu pēr i loa whio mai. Whai amai whanongolongo mai. A wae leo sius tai a te au le asole nei. Ea e lamati ai lo sei fua. A wā. A tupu ni whalawe lave whafo sei. Whale natura e ono mu ai i se malaia le no whanga nei. Ia po se mafue e po se si foi. Whalawe lave whale natura whafo sei. Ana e le loa lea po whe te sulu iai. E te sulu mai e te au e la vele a pakaki. Ai o no whanga ia o tau o exits. O le no whanga no tau malanga mai a i tonu. A tupu se whalawe lave o no whanga fo i nā. Tau te toe a ngai ai mauru whafo atu ma le mauta nei. Ia o le manu i lau soifua ma loloina, ma lau soifua saunga le mu. E alai o na whaia pēr mene e tau o tū la whono mō le saunga le mu o te ngata uma o le whalapo potonga i to tono o se mauta. Ia, a whaila e te le whalongolongo mai i a teau, mai le usius ta i a teau. E o le teimi e te sulu mai ai, we e le iloa, po whea i ai i a whale ui, i a mawhale mamao le no whanga nei. Ia o na tupu leo se whalawe lave i a te oi. A o leo e silisila mai. Ta ngai lo i tū tau matau, leo a whasino sa o lava ilo o lima. O tau ta ngai atu na o le lua lava no whanga e a ngai i ai i a le mamanu o le atu no. Ia mao au tau pisinisi a mata upu wha pisinisi. Ia ngai atu le o na o le lua whale ese, ia o po whale ui, po whale le tā ua, tu lou le whafunga le atunu, ia tā ua lou loa o no whanga e iai vaenga nā. E le whatanga ina, le tau mawha te paa i to tonu o le mauta nei. Whapena fōi i le tau mawha. Ia, o le vape, kama foi lele mimiti e whasau whafo ia le asu. Ai vave ona ona tātou mamai ai. O le awa malosi e le te tau mai whaasaina o na tau mawhai whafo i tono lau tā vale i apolo no whanga o iei paka. Ua nao i to tono o le maunta nei, wa uma o na whai lona le sene whatanga e tau mawhai le awa malosi o le whasisilanga. Ladies and gentlemen, please adhere to these announcements because they are housekeeping rules to keep you safe from any emergency in terms of an earthquake or a fire that starts within this building. The exits that you entered this building are the same exits that you will use during a natural disaster or an earthquake or a fire as well. Look at my left-hand side. Those are the other doors for exit, and the assembly area is outside. If you see where I'm pointing my hand to, for the non-Samoan speakers in the house, those are the toilets and the lavatories. If you may excuse the language, those are the only lavatories and restrooms that are in this building. So please be aware of that. You might get an emergency or might want to post a letter. That's where you go and do your business with. There is no smoking inside this area, and there is no consuming of alcohol outside the building. We are only licensed premise
premises for consuming alcohol in here. Mole, utangia mai, ia le nā whalinga mole, saunga le mu, o I tātou uma. Ia ai se whasisilanga tā ua lava lea pia whamelino atu, o na taluai o lo iai, o tau mix up a tātou lau lau. Awa le papole I ngoa o le nuu o lo I lalo ipo le sainga iai. Awa le papole iai le anga o le mele wo mai asa ili le meo le apio anga o le. Ai, o le alava le painu meo a mai luma. O sa o lava iai, su sa o lava iai, awa le papole I le ngoa le nuu o lo pito I lalo. Ia pewo mai lava I la tau masa ili la tau ia nofo ina. Ai whamale mole. Ia, o le alava le nuu meo a mai luma I o. Ia, o le nuu meo na su sa o ai le lau na whamale mole. Ma lau whala la paptai. It's crazy.
gozo naike. Modes amores, alaki mode, vagatua. Salu salu ni mula ni di komarau, eve ingauna. Auna maroroya, kauna karona, eve ingauna. Di di komarau.
Kwa ela mea tele ile laule mautelekea Oh yeah, afunga wasisera Moni ea osia ulivaina Faape foi Maova e usavali teva teva Talo fae Uala mea oe ile maisela Tamo ima e ita ile alanga isa sae Vitawi matanga tatoe foianga isi sifo Aweta ino ino Isi ame afava le valea Wa ela mea tele Ile laule mautelekea Wa ela mea tele Ile laule mautelekea Hai de novo. Te aluma ave uma mea lele o mea fale ua tumu aile falele o televisimo enga o no foa mapu sa lava lava o ia io o fulele Paula vale mea eta si alteo le tu ina ia fa'atu toe Oila upele se tamai titi se ima mumore Oila upele Se tamai titi se imamu moe Oia we ita e watale lava Se mea fai ngata Tau le mawhai o se moe Ilo umafatia imana tu imea umana ua e aluma oe Mafana fana itape a e utangi a maila ufa moe moe Oila upele se tamai titi se imamu moe
maiti se mamomoe Oila upele se teine titi se mamomoe Oila upele au maile wi se mamomoe Oila upele au maita maiti se mato momoe Aesa wai maoe Please say this Alfred. Ia, malo lava pale ma le ona sai le paia maunga o le tātou tunu. E le whaingo fie aso whapenei. Ia ai te talo atu ma le nganga whaaloalo. O leo longo mai au le komiti ma le laulau lea. Ona ua se tai a tātou laulau. Ai, o le mea lava o loo iai le nufoa. O so se laulau o loo ava noa. Pa mole mole se e ai loa ina. Ai au te tatalo atu fo I male nganga whaaloalo. Ia te utou ia wa se e I laulau a o loo iai se nufoa o ava noa I o au tafa. Au e te whaalave lave I lo uso po lo tua fine wa sa ili se me e nofo ai. Whao ngā loa le nofoanga le nā. Mo au tau maranga lea wa tuli le tātou teimi. Ua te tau na amata, ia maaloa ia le whio mai o le tamaitai pāre mia, o le whainga malanga mamalu e maise le whionga le teitei whono, e sunga le lauli le maali atoa. Ia whapea fhoi sui mamalu umo le whainga malanga. O minsta lango lango manai o lātou whaletua, ua te tau o na tātou amatamea. O wawai atu ese le tau au le lei. O pei o tau ni la au kilisi masi feila I le whai. A le whau o mai tau atu. E toa tele sui mai le atu Asia. Ma e o loo la ei I la ei in tia. Lau e whionga le teitei whono. O le tātou ainga whatuatua I le atua sa mo o tas. O lau tau komiti mamalu. Whailo mai, si I mai le ao o tātou o le a mata. I just want to go quickly over some housekeeping rules. Ladies and gentlemen, those who haven't heard, instead of those who have already been here earlier. In case of an emergency in terms of a fire or an earthquake or a natural disaster, the places where you entered this building is the same exit for you to go out, exit, and assemble at the car park in the front. There are 2 lavatories in this building. If you can see where I'm pointing at, one is right at the corner there, and the other is right there in the middle. So if you need to do some business, you want to send some fax or send a letter or post a letter, that's where you go and do your business. E ai upu e masani ai Samoa. Pea whātulou i ona ele ele
mo na tapu. O le whanua mo lona tapu a whanua. O Samoa, kua lala ma papa au i le atunuu o Aotearoa, o tangata whenua. E iai foi o lātou i la mutu mo lātou mauli, e leo ina, ele, mataonga, ma mea totino, ma lātou mea sina. Ma o le ala foi lea, e te tau ai o na tātou whasifo, ma tātou whaaloalo, i whanua malau ele o tangata whanua. O le atunuu ua awea ma ainga lona lua o Samoa. Ti hei ti mauri ora, e ngā iwi, e ngā mana, e ngā reo. E mihi atu i te whanenei, e tūrou. Haere mai. Tēnā koutou katoa toa. Wala watu mo le nganga whaloalo, o le paia mawalunga o le tātou walaulia, wha mo le mole tātou tūtula i uma. Fatasi, ai, sei, mo moli mai, whaafio mai, lana fionga, ile tu mai tā i pāle mea. Ia, le nau mua mai, a fionga i minsta, ia, ma fionga foi, ili foi pule o le mauta. Ladies and gentlemen, friends and families, our ainga of Fatuatua le Tua Samoa, please be upstanding as we pay tribute and salute the arrival of the leaders of our family. Fatuatua le Tua Samoa Watasi, Pati Yande, Mafatalo Fane Yai. Today is a wonderful occasion and a very unique one that we have brought the people together to our family. Fatuatua Samoa Watas. Fiumaya Mutalamai Au. A talo fatu la fionga de te fono o le tatu wainga. Fionga honorable la ulia le mali atoa. Le watea Fosi Schmidt. Minsta o whaatoanga ma whainga whaiva la fu manu ma vao matua. A talo whaatu le whaafio mai o la wafionga. I le te maitai, le tinao, le atunu. Ea, au mai e le sunga iana nai. Whapea fo i le fionga le teitei whono. Ea seu amuli toma fasi. Whapea fo i le ftelenga. Ia vai o le malo. Maya. E fionga le fonga ftelai, tato mota, fio mai. E fionga le minsta le atunu, fawina. Fionga le minsta, toi sulsulu. E fionga le minsta, o fam sinonga, le atunu, matamua, masat. Alo foi la fionga le minsta. Ta longa, e fionga le minsta, o le atunu, ta lofa le minsta, o tupe, ta lofa la uftelenga, ta lofa lava, uli ta lofa tukumala, ta lofa la uso awa pau. Yo mai lo fionga mata
mai lau fionga le whantua au tawa ta lo falava a fiu mai a wow foi lo tus pali lau fionga le konsula au ma lo Samoa fionga Femata tunga la uli Stephen Tongisala Touma amul mole fa au peo na tato tutulai Samoa tula masisia laufua lupalele Samoa tula masisia laufua o lo wangi ai le fa ai longa le o Samoa wa ma fai o tau tai o Samoa o mau lau pule ia fa avava te fefe le tu alo tafa oe o lo tasa o lo to Samoa tula gia lau fua lo tai alala mai lalo pas pat tele life a felo ai e fionga ngale mai tai pa le bia male au malanga mamalu ona wala wa twai le male nganga falalo e le tai o le tatu sauninga ala watu ile toina Reverend Elder Victor Powesi ole fakasa imangele ole pua sei Sumaya lau sunga le whawhengainga. Wa mamalu tawe e le tupua ma le lau ai. E manatu foi o lea ua au whanga poto le paia o le atunu. Ai tenane foi le paia ma le papa ao o le mamalu le whainga malanga mamalu. A le malo Samoa. Lau fionga le tamaitai Palmia. Fia me Naomi mata afa le lua ya mese foi le paia o lo tou au malanga le fio le fionga le fonga le mot fionga le tei fono le ainga o le fast a fio minister ma minister lango fio fai pule mese foi tato fatasi male konsula o Samoa o faletua matausi ma le paia o le foi ma mau mai o lo tau sa o maru tau e ai le maota le nei asu o paia foi le su mai ma le tala mai ao Samoa poto ia o te manatu e le anga tonu ina se whamatalanga le nei whaiwhi au
o tau pa ia masa le avea. Nunua tuia. Tasi tātou lumo le tua. O i tātou alana whanau i le nei e fiafi. Me la lea, mai a tātou ave le whaasangi ma le whaamua i lo tātou tua. O le a tātou pepese i le pese e valu. Whaupu mua ia ma le whaupu murimuri. Uma ai e o vana na ia whaia lo o tumua lela ni ma lela lola a feta pa a feta ilo lele a fetai a fetai lo lele a fetai lo lele le ua i longa o na po e i a mea uma e va a ia me se o fua ia e vi ia ila na pu le la na pule e vi ia ila na pule au. O te whaongaina le mautau ave o le au leo e whakasā i le nei tai au. O le manatu whapea o la ei o le kerisiano, Christian wear. Whaitawina le kolose lo mta upu e tolu, a le whai upu se furu ma le lua, e o atu le se furu ma le lima, whaafufonga o te whaitawina. O le nei, ia o ofu o tou le alofa muti vale, ma le anga le lei, ma le loto maulalo, ma le anga malu, ma le ono sai, whapei o e ua filifilia e le atua, o e ua paia, ma ua alofaina. Ia whiwha pale ai, ma ia whiwha maangalo ai o tou. Pe a whai ua anga le angaina se tasi, whapei o na wha maangalo mai, le alii a te o tou. Ia whapea foi o tou. A o le alofa, e lau tua lea i mea uma, o le fusi lea, e a toa o na le lei ai. Ia pule foi le file mu mai a ke wiso i o tou loto, o le mea leo vala wina ai o tou, e whai matino e tasi, mai o tou sanga whawhetai. O la ei, o le kerisiano. Ta ua la ei, o ofu ma la ei e lo ai i lo tangata. Se ili liwane i lo o lua tua o ima whapea i ai, ma nei alo la ei. I love your style. You look beautiful tonight. Yoi. O la ei, o le mea lofa le atua na tuina mai, o le atua foina ia suina le ofu muamua. Tu sai ma le tala whaasorpito, tala le kenese, ina ua ngasala a tauma eva, wala i loa, wale lavalava i la ua.
o na suina lea ma ta pena ina le tua pa o manu e fa ofu ai lo la le lava lava. E ofo i le ofu e mawhai o na whei tangata. E ai ofu e mawhai o na wha oso le fia o leisi. Pe ai vai atua mana ia mese la ai o leisi tangata. Ia ona amata fo i le ona e su i le ofu le tangata le na. O ai se isi o oi mai le la ofu e whai mai. Ia oi. Wa masani e tātou ma le tunu. Whai ngai a tātou. A o le ofu. Male la ei. Na ave le toina o Iakopo mono na atali o Iosefa. E whai loa ilo na lofa whapitoa i lona atali. A wa avefo e whai ma ofu. E masa sei ei le ainga. Le ofu ale tasi whai mai na sai. Na sai le ofu. Malolo i le toto le manu ma vatu ma pelongia i le toina ma whaitu ei. Lo watali i lea wa maliu. Wa ai le manu fe ai. O ofu ia o popole iai tātou. A o umana whetalai e su. A ua tau te popole i ofu. A wae sili atu le tino na ilo le ofu. E o ai le matango fia o Solomona. E le i ofu lava ia se ofu e sili atu na ilo lau talo le vao. Ta pena ina e le atua. E oso mai le tai ao, ma mawai atu le fiafi. Ai wha mai e le ofu ai le matango fia Solomona. A wamanatu e mai la ei wa mai, e paulo mo i tātou le paia o le au fia. Ne e toi wha manatu po ai tu aina la ei, e fina ngalo ai le atua mo i tātou. Ma nei nei la ei e lima i wa mai, wha mai le la ei mua, ia o tou o ofu, i le alofa muti vale. O le alofa e muti vale. O le alofa e le aini ona tua oi. O le alofa e le aini ona pava e loto. Le alofa lea ma le ofu lea sa ofuina e le Samaria nga le lei. Ina wo atu le ala i Eriko ma ia ai le tangata o loo mafatia whai mai ua muti vale lo na alofa. Tāro sia o ofu e tātou le ofu lea. Ofu lono lua o le anga le lei. O le anga e le lei. O le anga e le lei o lono wingo le tū ma le anga e whanua ua le lei. A whai olo i aise me le lei ua whai e oe mo leisi tangata o le la e tonu le nalo e la e ina le so. Lesi la e mana i o le loto maua lalo. O le la e lea. E whainga tāna maua e tātou. Ioi. La ngai fo e sili al tangata i lona manatu. Ai a ona e la e ina le loto maua lalo. Wha mai e wha sili ina o e le atua. E a mai o e tu ulunga. Pa e maua le la e lea. O la e lea muri, whai mai. O le la e o le anga malu male ono sai. La e o le ono sai sa la e e opu. E mana o mia tangata ono sai tu tonu o le tato o tunu. Mana o mia tai ono sai. Mana o mia tai e la e aisea. Fa fongfori ele fa upuna mun mai. Fa mai. Fa apei o e wa filifilia le atua. O e wa paia. Ma o wa lofangia. Le ala le te tau wai ona la e tai o Samoa. I la e ia. O le loto maua lalo. O le ono sai, o le whaapale pale. Tatu vai umal mele na tupu mai le amatanga o le toru tausanga taduai. Whawhitai le whaapale pale. Whawhitai le ono sai. But I think it's about time for us to change to a total new page and start fresh. And I think that we are here with our leaders. They are the one that should start wearing these coats. And all of these dresses, so that we will be able to follow their examples. La e mana ia lena la e Yesu. La e wha mai le loto wha mangalu. O Samoa o le atunu tofi. E leo se atunu taliola.
Vavai pe nei ni usila ma le mātaunga. E se le whetōtoa i o tātou nisi o taimi. O le whesiri, ai se ame e tātou te la e whapea i le whetōtoa i. Ma le loto e le maua e tātou le whamangaloa. Ai se ame e tātou te whetu iai ai, ma tātou nonofo ma whaaleanga le isi tangata. A le wa maila e mana nei ia. Whatasi mo tātou tai o e ua malanga ma mau mai. Ina ia sui whatasi se la e mana ia whamai o le la e lea e maua i le file mua o le atua. When you have peace, peace of God. As we journey towards the end of this year, towards Christmas, this is the pinnacle. Peace and love. That is who we are. Ave ese ai le whaitu au. Mana ia le la eile lunga i le tātou fast. Whaatua tua i le tua Samoa ua tasi. O lau tatalo. Ia tātou ofu uma le ofu lina. Manui e Samoa mua tai au. O le a tātou talo. Whaftaitama. Ua manuia le nei aso ina ua e wha manuia mai. Whawhitai i le maliu o lo mātou li o Jesu Keriso. O pale la e ai mātou i whaalumanga le utu mai la o fio. Pei fōno i ai le nei lavaso. Whawhitai o maua le amanoa mātou te wheloa e mo mātou taitai whai malanga mai Samoa. Mese ai o le lotu mai o le atunu. Mātou te lango. Mese fōi o le mātou whasoa le nei fiafi. O le mātou te talo. A uli te ina i mātou le whatasi bai o lo wanganga. Ia maua fōi le nei maafutanga le file mua la o fio. O le lofa e whesawai. Ma ia atia e ai le mātou atunu i le whalfaninga. A wane to e ini i pāwai loto. Ta lepe i lalo le whemisai ma le whainai. A ia tasi le loto. Tasi le whātua tuanga. Tasi i mātou uma o lau whanau. O le mātou talo, tātou malau fio le nei aso manu iai. O ani o mātou se mani whaile tonu. Ui mā ngalo i mātou le toto pa ia Jesu Keriso lo mātou li whaola. O lona suafa ua ole me wala awa tuai nei. Amen. Manatu ua whaafonga i ova e se taulanga o sitia. Ma ua mai a foi o na wao la palapa o malo. Ma fusi ma momoli luma le tua ua momoli fonga. Whaftai lau sunga le tau ina mo le upu mana vaina a fionga pa ia le tua. O tau whaafonga Samoa. Ia teu o tau la. Ia alu mea nau te lona e tele nisi e tau mwhai e se i le i o resi. Ma se i la e o ista ngata. Tātou o ofu i la e pei ona saunoa e aile tau ina. Ale whaaralo le nei. Tūlai mai se te maitai o le tātou. Mea masani. Mamoli atu ai le nganga whaaftai o le fionga le teitei whono. Ia whapea foi le komiti whafoe. Te atu le sunga le tue ina. Walang ngā leo se loku ale i lopo o whirwhiwhi auan. Wala watu mo le ngāga whaaloalo, leanga sa wha tau mai i a tea. Lau fionga to filau, tongia, leo ngā upu. Papea fo i lau fionga whamuina, alo whaululu i ai le ainga. Sa fua tino, a fio maia. Tala mai au e whailau tau whaaloalo, ma le whaula e peo nau tau tālu sanga mai ai. Ai le tātou ai ngai le whanga ma tāutu le whanga le pese le nā e pe pese ai. A whio mai le malu ma le mamea mwangu tia ma saulu tō solo o alu le taimi.
Fotino. Ja, aber Fapai da mit dem Tag mit dem Salah. Eigentlich sei Fotino, der Mann. Ja, für Freunde da fallen natürlich. Toto tu sava lu fa per foi lo soli ma malu. Ja sale le ali. Alo fa tai. Ilau to fa lo alo ma volunga le ne yaso. Bondi. Ja, malo vaftai. Tongia, ma faumuida, ya polo fionga fo I to filau. Ona ovala awa tuai lea ma le nganga whaloalo. O le ato, le matu palapala o le malo, ma lau fionga le tumaitai palemia. Ma malu I lau fionga I le fonga vitalai. A pea foi sui fona uma I minister lango lango. Ia male mamalu le whainga malanga mai Samoa. O te wala watu le fionga le te fono se wamuli fasi toma. E momoli le saundoanga au tu ma whaafei loai o tato malo male mamalu o Samoa wa poto I le so. O ke mangaku o leua ngofoia le ufanga. Wa kalilingia fole lupepe e ala I o kou paia ma o kou mamalu e ala lo kaku kaiao ngalinga lua o le aso ngai nga mamake I fasua I au palo pe kua mangia pe kai o leo wa makai kuli ali ngambanga kuai leo le loko le sa finga koa mafiki langi pupula fai mai wa nga fo le moka le akaka o le kiki le vakoa e whapenga ngā kangia I ka koe le lo whakungoa o le kua e ala fo I le ngei kuaso. Le ai wakako o ai ngei kumapue ai kapa I la wanga karia fua. A wakau manguia le aso. Ai whai ia lo leo whakawa ai whai mafufonga ka morimori. Pai o le ainga o le whakua kua I Samoa. I au kilangi ngei ma ko ke ofolo whakuai. Ma whakulima, ma whakalofa kuai, pa ia o le kaku ainga o le whakukua I le kua sa maukas. Ai mai se foi pa ia o le au whainga luenga. Ai le ngaka foi leo pa ia o le au walau rio o sasao. Leo wa mawalunga ai lo kaku kaiao ngaliunga lua. Ia I fifi foi o folo whaku I la wafionga le kamai kai palimia. O le kai lava lea, o le kaku vaenga wha upu fai. O le whakua kua I le kua sa maukas. I lau a fionga fia me, ngā au mi mka afa. Whamunu ngā le lua. O whalo whaku fo I lau a fionga. Le fufonga whikalai o le mauka o Samoa I lau susunga pali. Ka eu maspau. O whalo whaku fo I mwhakulima I lau a fionga le kai fonga o le kako vaenga whaupu fai. I lau susunga le lauria le malia koa malau whalekua. O ke whakalo whaku foi ma le anganga whalo alo. I le paia o le kumalo e koutu se furu ma le lima. O amba whai o ngā paupa winga lo kako a inga o le whaku kua I le ngei kuaso. O whalo whaku foi le fufonga lo kako a inga le au kuskusi. Whikalainga ia sa le aula, whikalainga ia vao au. Ai mai se le paia o le whainga malanga o le kako a inga o le whaku kua I le kua sa maukasi. E ala foi le ngei kuaso. O folo whaku ma whaku lima. Kai o sauginga, ai mai se le pai o le au whainga luenga ma ukou wharkua. O folo whaku ma whaku lima aku, le pai o le au walauria o sasao. Leo a maka ngofi ai le ngei kuaso.
Mga ko le paia leo sa mo wa poko poko. Paia I kama mo la ko ainga foi mo la ko kama. Ainga kupu mainga ngofu mainga papa. Ainga foi nga ka fai fa. Paia le songa ya ku mo pura I ku au malaka wainga le kai ma le va o fonki. Ai fai foi ka ko ke manga ku ngaku yo ka ko uso se sa. Ia fai ka sua ma vai fa ua fa mai ku lang. I ku au malaka wa ainga ma le va ma le lau ngi ngo sai lua. Ia ke ngange foi le lau nga mukasi fa kui ma le va ko maupu ya ke o mukeli. O paia ia sa mo amaka mai kai sama sama. Se ia pa ia le fafao sa wari. Leo wa marumaungu ai le kaya maraso. Au le so. O leo wa kau lau o le wha moi moi. E peo ngāru whai vai ai lo ka kua inga iau ki langi ei. A wara kukula au mai o lo ka kua inga. A wara wha mga kuinga o le wha kausanga. Kalu o nga kawawe. E le ka kua inga o lo ka kua whainga maloa sa moa. A wase manguia mo aka iau. Me la le whakangsia ai le langi. Ia lo uifo. Longa file mūri ngai kuaso. Inga ia whape ngā kaku a makai ngai wha moi moi. I le file mua lo kaku wali. Ai whai ui longa lava vi inga. O sa makau kala wha whailoa ia kulea. Ma le nganga whalo alo. Wha fitai. Malov kalai se wa muli. O leo wa lolongo le fua ma le pao. Inga wa maea o nga papae ki o le kau ki anga. O na whapea lea. O fionga le tumaitai pāle mia. Whapea fo i le mamalu o le whainga malanga ma lau fionga. I le fonga fitalai ma le teitei fono. O lau tau matu pāle pala le nao o te atu. Au te riri watu le tū lea ma o whatalofa whapitoa ma whawhelai foi. I le tama foi o le malo, lo o mātou nuti mea whatasi nei. Lau a whionga a whemata. Le malu palu salue whapo le lua, le komisina o le konsula o au le malo Samoa I au ki lani nei. Ea o le avanoa le nei. I lau a whionga le tamaitai paramia, po lau a whionga foi le teitei fono. Ya, awa se sauninga e talifoitau ai I le fionga e le teitei fono le tātou ainga ma lātou alofaanga ma moonga le lei mo le tātou wainga ainga whaapawhai ia ma le malo o tū I le foe le nei vai tau. Au mai sau pati e vi ia le lik. E mua nau whātulou. I le atua soifua e au lona mana ma lona malosi u malava. O le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngangasa. O le lau olive lea o le whaoltanga, ua tātou maua iau mai ua malo I le tātou pōwhiawhia. Whātulau fwoi lea wāre tupua mo na tapua whanua. Malae fwoi mo na lewa malae maluai Samoa. A wā o Samoa lava ia o le atunuu e malae tau ave. Mamaota tau ave. E le so ona fofola le fala o Samoa. E ala na fofola wa atoa ainga. Wa ainga tupu, ainga nofo, ainga papa. Ma ainga nta whaiwha.
Tainane ai nga nei le ite ale malama. Na e moai le malama i sawa. Ai suluia sa moa ia Yesu Keriso malana faultanga. Au maia tai ao na. Tātou te pati ai le lofa le tua le nei aso. O lea wa toali o le masina na whaatalitali iai tauta iae o Samoa. Wa e foi lupesina sa iai whaatautainga liseu o le wau maoa. Ato ai tino le tama na moe le ana. Ina ua mapu i polotu le mapu le tamato le lupe sa olo. Maunga le atu olo i salafai. Ai sea o le alofa ma le anga le leo le tua wa tātou lau lua fesira whai ai le nei tai au manuia. Le pai ai o Samoa o na tulanga whalupe o lea ua malu taue le mota. Pai e lau tau talasa ua le su o lau sunga i le taitai o le sauninga. Lau whaletua ma le tua inga sā. I so se tō vine ma so se fata. O lo no manu Samoa nei mātai au. Tu lau na ia a whio mai matala mai au. Le pai o Samoa o na tulanga whalupe i ainga e fia. O ainga tupu, ainga nofo, ainga papa. Tupu matamari, whale o polu o tō whinga. Whale tua matausi i sao ao matamaitai. Aia lava lea o Samoa wa toa. Ainga ma latou tama mo latou ainga. Le usonga tō mua mapule i tu au ma latou wa. Ainga i le tai ma le vaa o fonti. E le ma whaina whangaloina lo tātou vava whenga iai. O wātua tuila ma manua o le uso. Tau whengai o le uso tu afi. E ua e tau le pau. A wā le pai o le whalenga fulu. Sua ma le vai whanua fō mai tulangi. Sa ole ma sale au mua. E lau ni una sa lua tama le manua tele. Ma le whalenga fulu le motu. Sa moa o paia ia le aisesi na te toe fua ale ale ina. A wā o oe o le atunu wa uma na tātu langa. Ma tofi. Le aise poto. Le aise vave na te toe sui ala ia. O uma na asa o tātou matua. Whainga tāma pua ngā. Le loi mata malingi ma le loto whāvau vau. Na sa ili ai malo. O lea wa tātou sapi le whale o pūna oa. Ona o lea lofa ia Samoa. Lea wa tātou ai whale seu masao i ma o malie. E o la vea ia lau leo e whai mawhafonga tāu mamoli. O le whainga malo whiriwhilia Samoa. Le whātua tua i le tua Samoa watasi. O moli atu ai lo mātou wanganga whaftai tele. I le paia, ma le mamalu mawalunga o Samoa, o leo wa tātou whātasi le tātou pō fia. Ua whamalo, le soifua maua, ma le soifua laulelei. Ua whamalo i au tau whaivalo filima, o lautou tatalo ma lautou tāpua i atu. A o whengai le whainga malo, e mati ma toe pou le tātou whainga malo le nei fo ino fo inga. O whamalo le tau tua apa mamao. O whamalo le tau tua mata pala. O whamalo le alo lofa i le tunu. O le aunga nā o le mātou whainga malanga. Lea wau tau sila mai le nei aso. Ua tawa lunga i nei a New Zealand. Le malanga ta milo i le lalo langi atoa.
Na matamai le se singa le tatou whainga malo, ma le tatou wainga le whatua tua I le tua sa mo utasi I Australia I masina wa tuanai. Brisbane, Melbourne, Canberra, ma Sydney. Masina tenei sa matou awasa atu I le stete tele o Amerika. California, Alaska, Utah, Seattle, Missouri, ma Victorville. Ono stete tu matilo Amerika. O le so, o lea wata walunga me uma I nei au kilani. O le ala lea le paia mawalunga o le tato au valaulia. O le mato wanganga whawhetai lautou tali whaaloalo. Ia aivi ia leli. Ili saunoanga whaamalo si au ale sunga le teitai o le sauninga. Ia outou foi uma le fiafi nei wa sui uma outou la ei. La ei o le alolofa ia Samoa. Ma la ei o le tatou alolofa tatou mo tatou. Ma le tatou ainga atoa. Ma le tatou whainga malo. Ma lia le tatou whainga malanga a lau atu lau suafa. Ia na tu lai le ma talo I tatou malo. Lau a whiaunga te mai tai pāle mia o Samoa. E whiaunga ia whia me na o mi mta awha. O le ulua I pāle mia tau sala o le lalolagi. Ma le Pasifika. E le tau whaalupe ina o na tamalianga. O le alo tamaitai tō tasi. O le sa se ei foi le uruai pāle mia. O le malo Samoa le fionga ia whamuina. Ta awha whamuina muninu le lua. O le tau sala e wha me melo iai le pai o le inga sala valasi. Ma mamalu masani e tausi ai le vā ma inga. O le fionga le whangwhtalai, pāli te umaspau. O le sui mai whasale leanga numele tolu. Leo lo tausia le mea na tau nuu iai no whanga na liu ai Samoa le pongsa e suru ia ave le mai malama. Ma tangiu whengai maleata. O le fionga le nai le whafonga whetalai e le whaingo fia o na whaiba. Na outo vai atu a matantu I lunga. Tau le toa al toa ina nistaimi. Le fionga le minista o pisnisi malamanuia le tatou atunou. Va lele savili ia maisi company uma le tatou atunu company tu maoti le tatou malo. MBE Public Enterprises. To whaia le tinu to Yalo Wayne Fong. Le fionga le minista o si manga. To whaia to susulu Cedric Posey. O ia na te vaia uma me tau iniseti SS ma manu whelelei o le langi malalolangi. Lau a whiaunga le minsta o whamsinonga, matamua whasati. Mai le tu malo whasale leanga numel tasi. Ia o ia leo lo ngafa ma whawhawhawhina o whamsinonga o whanua mswafa. Tai nane whamsinonga mawalunga. Ia ma le mauwha whamsinonga o lo whasao atu nei. So ia le tu malo vai maunga numele tolu. Whiaunga le minsta tupe.
He's a handsome guy. Minister of Finance. If you're going to allow Timuia, well, let's say vai. O siya na talo-talo ana e se foi mais. Le fianga le minister talonga. Mati na e fa fi ai tanga taola. Le fianga ya lau Timuia, Matthew Presell. Lau Matia Manu. Lau Matia Manu Matthew Presell. Sa fata Isai. Ya. Le fionga ya le suyo palauri farfa. Fionga le minister ya leo talaki. Minister opisinisi malamanwia malaipa. Ele to tau failo ina foi le tafa yo ele nei. Minister o tato malo walo lan tau tua tonu o tato watunu. Le fionga ia fe pulai fai mata sua. Suyo salenga lua. Fionga le minister lango. O mtanga luengo tupe maua matiute le fanga mfarsela masina lupe makesi masina lupe. Olona tofi ya wa of soani na malo el palota. Pa wan na langa degree na lumai e fi na wel palota. Ole tu malo lea. Na tama matua yai na to sfia. Ai vi ia le tua manuia lan tam fainga. Tofi vai singana no mela momua. Fionga andi wava malolo eti. Minister o atina te tele nga luenga te tele el tato malo. Le fionga minister lango o famsinonga. Fesolai tu sio putu ingamala. Le fionga e le fai lautusi ao. El tato vaenga fai. To fai a saleula. Va ao lo po. O lo tato fatasi foi le nei malanga. Ma le taitai fono le tato nupi fa. Le fionga ia pali moala. Ia. Ona foi fai valo fidima, ele tau fa matalai natu. O lo tau wau foi le maumea. Ai talo ile tua ia lavalo na malos. O le sunga ia to mata nora. Mai le tu malo o ano ama alua. Sa mawalo na taimi e o fale le parlemene le unga al fam sinonga. Peitai na alu foi, to e fai le siunga al fam sinonga. E fa le a nga ina no na tofi. Ia olo pele fua. Ma tau ave tiute ia tau si pele file mu masava vali i ala o tu la fono. Le fionga le minister lango pisinisi ala manuia malaipa. To fa ia langai a siak. O ia o le tai fono le vicariato o le tealesia tatoriko. Il motele se la fai. Le fionga sui fong telai. Sunga ia o pau, o pola tafua. O le sui nganga e maunga no melelua. To faya se wamuli fasi. Le fionga vo ele tia kono toina, o ntanga luenga le tuatane. Le to faya ale vena ale. Sui mai faleata fa. No can. Sui o faleata momua. Manu leleua.
So ai le faletua o le fionga le ngoa matua ia ale mo moonga. O sui ia o le maftanga tina o le fatua tua i le tua sa mo utasi. Sa fatuina i le tausanga ma le afa taluai e le ngata ina wha maupopo le maftanga ta mai e li fai pule. A ua wha maupopo fo i leitu vai o tina. O lo malanga whaatasi mai ai le malanga le nei. Le maftanga tina ma le maftanga ta ma. Whanua sa o le whaletua o le fionga ya masina lope, makesi. Tili langi o le whaletua o le fionga le sui whang talai. Tui loma Ramona o le whaletua o le fionga ya le atinu. O le whaletua o le fionga ya laumtia manu, e seta. Le fionga ya mataia, o le whaletua o le fionga ya leota. Vai o pule, ia o le whaletua o le fionga ya manu le leua, tu le mai. Si faua o le whaletua o le ministalang o lango whatoanga mwhainga whaiva. E fionga ia maiava Tito Asafo. Ia ma le fionga le teitei whono. Ia tupea la auli le mali atoa po le tei vau. O manatu Samoa ina ia outou sila fia. Ia le tātou whainga malo lea lala atu i luma i. O pō whailo inga whale ainga. O pō militino whale ainga. O pō whesila whainga whale ainga. E te tau o tau sila fia o mātou tangata whatau wā. O le anganga maualunga o le tātou whamoe moe ma le whailo inga le nei. Ina ia so e toi whātū le whangā ma fotu fotu. Toi pae ma whātū le whangā. Ma le la afa o so tanga o Samoa na lua. Ma Samoa o lo alala ia tunu mamao. Ma mātou o lo whaamuli mai whanua. O le mau whaavae o le tātou whainga malo le taimire nei. E le ese le Samoa o nofo i Samoa. Ese le Samoa o lo alala mpapa ao ia tunu mamao ma tautua atu. Wa mawaya so ia. O le malanga mai o le paia ma le mamalu o Samoa ia tunu mamao. E sa ili manuia, sa ili tamau ainga, ma sa ili rumanai lelei. O na o mai a lea ma o mai ai. Manatu le tātou whainga malo. E te tau o na tātou tue whaafoi lava le vai, i le mea na tawhe mai ai. Ai se a, e mamae le tawhae i o na fulu. E u a e tau le pau, Samoa le ainga. Ma o le tātou vaa e fautele, o le tātou fale e fautele, ma o le tātou vaa e si fatasi, o le tātou vaa e elo fatasi, o na le pine lea na manuia le anga inga o Samoa mo le rumanai. O le fatu le nā, o le whainga malo le nei. E le mawhai e le malo na toi whaina o ia, le atinga ena o le atunu, e a mata atu nei sei tau lumanai. E manao mia Samoa atoa. Samoa lo lala i Samoa, Samoa lo lala i atunu mamao, po fea lava le tafo le lalolangi o uto iai. O le ala leo le malanga mai nei. Te toe va ai Samoa mau popo mai. Tātou apa ma lio mai aisa. Wa umana tofi le tunu.
O umana tu mata manga ta upu. O ta whaia ta te maluai. O ta ainga ta te maluai. O ta sotanga ta te maluai. O le atoanga le nao le whainga malanga ta milo le nei. Al whātua tua i le tua sa mo utasi. I le lalo langi atoa. E le lilo e le lanu. A tonu sa le wha le oa i aso ia. A le tūlai mai o le whātua tua i le tua sa mo utasi. 5 se lau i le 1 se lau miliona. Lou tau sao le tau sanga mo le atinga engo le malo. E le mawhai o na natia ifo i fatu wala vai. Ai sea, e tau teno nofo i nei, a o lou tau fatu lai le atunu. Ia, pisa ata la fe mai e watu tupe ave o tau ainga. Ana le ai le tupe le na, e le mawhai na whanga i oi le ati na e le malo. O le upu na sa le taua iaso ia, sa le whaalolongia iaso ia, sa le amana ia iaso ia. Taimile nei, sa moa a tātou le tutu whatasi, e le a e malemanuia le whasolonga mo le lumanai. O le pō na pō, sa mātou vaia i lunga o penga o te whailangi. Se saunoanga al komiti sa latou fina wina le sitiseni e Samoa. Ma lafo ai le upu whapea o se tua inga ma tu ia ma e ta tauan whasao. Tauan whasao. Ma tua ia ai le fionga te mai tai palemia ma le whainga malo e te le whainga malo le sitiseni le ana umanei. Samoa mo lausi la fia e se le upu na. Ma e tatau ana toi whaafo i le upu na ma whasao. O umana sao no le fionga le tamai tai palemia i le aso ana nafi ma wha manino tulanga ia. Sa mātou tapua ia o tau whaivalo filima. Komiti umana i e tolu sa o tau avele maua Samoa. Sa mātou ta talo fo i matapua i wai umalmanuia. Vi ia le tua wai umalmanuia. Sa ngā ia e la io aio le tai, ma ae sia manu ua ulu. O le tiute wha le malo, o le vale na o le malo Samoa, ma le malo New Zealand. Ma iai le taimi e wha tino aitale noanga na I mea tala whenga I olo ta oto le tato friendship of treaty. O ina, e tala noa ai le malo I le malo. Ai ina nei ave se le upu le ana whai ana po I lungo al Facebook. O te wha malulu atu Samoa. E le sao le mau. O umana vatu le wha manuia le fionga te mai tai palemia. O ai uma le tato watunu wha manuia ina. I le wha moe le nei. Alo le I outou whaiva manaia. Ai leo se mea whaingo fia I le malo tu to tasio Samoa. Ona to iai le wafa whenga iai oni ona tangata anu e toi a vea ma tangata anu onu ose. I le wafa whenga iai le malo ma le malo e le whaingo fia. Ai iai lava le tuaso e tala no ai le malo. Ona whaatino leo tu rangana I le wā wha le malo. Na manino lea ma mana malama lei. Ina iaua ne I tosoa I polo kiki. Ai a fia I fua fina ngalo le tātou atunu. O le mea moni le usa no le fionga le tamai tai panemia. Whaafetai wa e male manuia le tau mawhainga na whai. Sanga ia e la I o aio le tai tatala le vanoa. Ai o tau manatua sa tā pua I le malo Samoa. O le tala whaasolo pito o le tātou ainga ono le aswhanau nei. Na le stala alo ia le vaenga o le whaatuatua I le tua Samoa tasi I le aso luas fuluiva o iulai lua afe luas fulu.
Ai whauru whale alo ia, mo le taun whainga o le whainga palota alo ia. Sa moa i le soiva, a perira, i le tausanga lua fe lua sfutasi. E lima sfutolu sui ni tau wā. Tolu sfutasi sui mai upolu, ai lua sfulu ma le lua, sui mai salafai. Lima sfulu ma le tolu. I ur whainga whirwhiringa le palota tele le tunu. Sa unoa sa moa. E se fulu ono i tu malo mai se vai. La tau te lango ina le whatua tua i le tua sa moa utasi. Se fulu i tu malo mai upolu. Maua i leo lau whainga lua se fulu lima i tu malo ua lango ina le whainga malo whirwhiria. Sa whatari le tō whaa le na alu tu tō atasi le whionga ia tuala Josefo Bonifacio. Umane whiri tuala e sau e a waifa atasi le aingo le whatua tua. Na maua i leo le whainu me la lua sifuru ono i le lua sifuru lima. Mao ina na mawhai ai lo na whatu le whainga malo i le lua afe lusu tasi. Ya me. Peitai Samoa na e tau te sila atu. E le i whaingo fie le whinaunga na whai. Ma tau te o atu e whatau tō ma tau i tia whau. Ua pāu a mea uma mail malai i tia whau. Loka le wharwhono. Le ma whai na whai si whatau tonga. Peitai e le i mapu le whatua tua. Ma le tatalo i le tua. Whasino mai le awala. Sa whatino lava le whatau tonga i le fiafi lea. O na ana le whaia. Soli e le whawai o Samoa uma vai le whasulu lima aso. E le i whatu wina le whainga malo. Ma o ina. Le wha mau whai longa ina i ina ua whai. O na tofi le malo e tau ave le tunu. Ina ua maea le whatau tonga. Peitai e uma le whatau tonga. Awa le fio ese le malo sa iai. Tolu masina o whatalitali le malo fau. Sei e wha solo pea isi fi naunga fau. O toi e wha uru whale i te tonu le whamsinonga. Peitai e le sili lava se mea malosi le mea moni. Ma o lea na iwa i lava. Ina uru whale le whainga malo whirwhiria i le mai ai o le tolu masina sa ta tau o na ulu whale ai. Luas fuluono i le luas sulima. Na whai whamasinonga la iti. Ina ua mae al palota. O na manu malo ma iai leo sui e toa lima. O le whatua tua i le tua sa mau atasi. Mau ai le whainu mela tolu sifuru ma le lua. Tolu sifuru ma le tasi. I sui fau nei na toe whaapopo mai le itu malo. Ina ua uma le whainga whamsinonga. O le whainga palota. Ma liu le sui toa tasi. O le laitu o le vai. Whainga palota malo mai ai. Le fionga le minsta tupe. Ia lautimia. Ma wai leo le tato whainu mela. Tolu se fulu ma le lua. Muli nei. Fili sui e to tolu. To whaia ale bena ale. To whaia tu ma to whaia mau. E uru whale le vaenga whai. O na mau ai leo le whainu mela. Tolu se fulu ma le lima. O le numela na mo le sile fia le tātou a inga o le whātua tua i le tua sa mau atasi. I le lalolangi a toa ma au kilani nei. O le numela le nā sa tatalo i le tua ina ia maua. Aisea, o le numela e mawhai ai o na whanga ioi. Suinga o tu la fono sa tau tino i le tunu. E sui pe a whape uru whale le whainga malo. Tu la fono whainga palota.
Tulafono whamsinonga I pili e tolu, tulafono whanua, ia tainane le tulafono e toe whafoi ai, le tofi o sa le aula na vese. Ave ai sa le mumu, ave I sa fata. Au mai le au waa, ave I sa nganga. Wa uma na pasia alo ia el kapeneta, ma le vayanga whai, whai ngā pālota le sau nei, e toi whauru whale alo ia ai, le tofi o nganga e maunga nume le lua, ia sa le aula. Ato ai ma le tula fono, o le mawhai o nou tau pālota atu I nei. O le ata wa ai ale nā, ma le tau tinonga le nā le tātou whainga malo. O le amana ia o Samoa atoa o lo lala ma papa ao. I tafa e fie o le lalolangi. Po fea lava e teno ai o oe o le Samoa. O lo whaiatu lau tautua a papa mamao, ma lau tautua a futoto I le nuu a inga, I tu malo, tainane le tātou malo. Samoa ma le paia o le tinei e fiafi. O le tau te sila atu I le whainga malanga le nei tolu tausanga walu masina lua vai aso. E le whaingo fie. E le whaingo fie Samoa. Aisea e alo le foe e popole nei pisi. Tau te leto e fia o I taimi o furi tua inga. Taimi na masa ai le toto o tato mātua na sa ili malo. Nei vale le lato taulanga na osi mo Samoa. Awa avea le mana o tele I le pawa, ma le mana o le malosi, ua ngalo ai le umaya o le nofo fea le fani o le tunu. O umana whala la fuesina Samoa. O umana whala la le fue afa whale polu o tofinga. O umana whai lau tofa. O le whatua tua I le tua Samoa mo mātou tangata whatawa. E o tau tua le tunu. Ala mele iai. Ta lofa. E inu ale ipu vai o le o ona ma le onsai. Lau sunga le tai o sauninga. Tama wina o saunonga. A o mātou o tangata ola foi. E le whaingo fi. A o lautou te talo. Ma lautou te apua I mamau atu. Sa maua I alo tele. Sa vavari le ale tanu I luma ma le loto mau lalo. Sa ili lalo malo. Le malo ai. Le tatou malo. O ai na whaia. E o tau tua a mani o matou matua. Le malo na tātou tatalo ia maua sa Samoa sa loto. Nei ma le lumanai ma le whaavavau. Awa nei. Tātou ho I tai o tā whilinga. Tofo ai le tātou whātua tua le whainga malanga. Samoa o le mātou tala le nā le whiawhin nei. Whaaftai lau tau tāpo inga. Whaaftai lau tau ta talo leu whainga luenga to tofi le tua. O lo mau I o mai ai lo mātou langona. O le ala le nā. Na whiri tā nganga ai le vaianga whau. O la tātou ingoa. La le ingoa le tātou vaianga whai. O I na tasi iai. Taula I le tua al whamai moe. Whātua tua I le tua e tau nu ai manu. Ma ia wa ai Samoa ia tasi. O le winga le nao le inoa. Whātua tua I le tua Samoa ua tasi. Sa manatu e uma lo le palota sa unoa Samoa whamanuia Samoa o na tasi ro leo le tunu. Peitai, aua tau te popole.
Ta pena e le atua le taimi o mai whaatasi o mai Samoa ua tasi e whau le atunu mo le lei mo le lumanai. Mātou te lea au talani mātou ngā luenga ua umana whai. Samoa mo li mau o tau pe au tau wawhio atu I whanua. Mo li mau o tau I mea uma ua umana whatino. O umana tau tino ia Samoa, a lo loma whai ngā pālota, a mai whātuatuanga, o mea I e whai. A vele wha mua ile atina e lau tele wha sa fua le manuia. Samoa atoa, atina e mai ale pata e tau whala lupo. Samoa ma le fiafiri nei o lau whatino. Nā autou vai atu tātou poloketi miliona, tālo whae. Tālo whae atu lava e sau al tau whaleanga ia mal tau whae. Hui o lea, aua nei tātou wapoa le mele nā, na ina le tō wha ma le whautautanga. Pisa tala pe whawhena whai, lau whai. O isi tau tinonga uma I tonu le tusi lea, o te whai lo atu, e ova atu ma le iwa sul 5%, o uman whatino. O lea e to e tā pena nei, lesi menu feso fau mo lesi whainga whitwhiringa lea turu. Fesa wal men feso na, e sau ia o tau tātou malu malpaia le ia le fiafin nei. E mai a Samoa le me tau te whina ngalo e whatino. E peo na iai whamtine, whatinonga o ngā luenga, lua afe lusu tasi lewa mai ana whatino. Nau nai vaenga la iti lava, nā no fia pai atua iai, o na umalolo le mātou tala. O lo tā pena le wapasese fau mo salawhai. O watu le 5 selau leono selau tangata. Tā pena ina I whaingo fie, le whewa inga mo tele I salawhai. Amuia o tautu mua, sa vali fua I lau mukuka, kuka lau steak, ma whalai lau fua moa. O mātou, e po ao e alu. Ai o tu o velo vai moanga e moe. O uma na whawhau uma, whale whapasese, whatalo pasese I sa le lolonga, muri whanua, o mai an whatino. Ato mai nei leo mukuka tele. I le whale mai tele I tua sivi. Mo leo lua I taimi wa iai se umukuka tele, kuka ai mea tau samia mai. O le nei ono sfur tau sangan tato iai ai ngase. E saua le oe malau taunga e tau mawhai. Tasi te si ma le 5 miliona. O le ua umana whātu langa ai le umukuka tele. I te tonu le whale mai e kuka ai mea ai. Mo e ngase ia malau tau si mai. O umana whātu langa le tātou whale whātari pāsese. Tā whai el tātou taringa malo tele nei. Nā whio tuai le tupo peletania. Ia malana masiofo, sa tātou tali malo ai. Ma ele whai tia foi lau tau sisi latu. I le whamanuianga le atua. I le nā foi talinga malo. Ma le ano ai e elu le pōle nei o laulawina. Aina nei whao le viinga o le atua. Aia tātou mamori pela palapo malo. Ono lona lofa malona ngalelei. O le vaena muli o le mātou sāwariwari mai. Hasi o tau, whail tātou as whanau, ia malvaenga muli. O le a whātu lai le no whanga tu tonu le whātu atua I le atua sa mo watasi. O so tātou maota, e tapu whaitasi iai le whātu atua I le atua sa mo watasi. Ina ia whaau pēr savalinga nei ma le lumanai. E le whai mo le sau whainga lea le whainga malo Samoa. Fuata malona lau, tai malona tau tai, tai mi mali tangata. Aia tā pena ano whale o mena. O ai lava e tūla I mai le lumanai e whaau le ainga o le whātua tua. Au mautu me uma.
Oi nei loa po nisi o tau lea lala mari lumanai o isi sui o whaipule. O le tātou whainga mālo le lumanai. A leo le nā o tau whanau. Ai a tātou vaai le tūlanga lau tele. Ina ia manuia le whaasolonga mo le lumanai. Ia o le tatalo le nā. Ai o tau alo whangia sia mātou sene le au. Se i whātau se pou, se piriki ma se stepu, se apa ma se whao. Ia se i whau al tātou whale lai whai. Tāsi le whale i savai, tāsi le whale upolu. Pāmautu i el tātou ainga. Ia au tau malanga atu fo ni malanga klautele. O tātou whale nā. O ia uma me lala tā pena mai au tau ali mo tau papa mo tau whale lilii. Tātou mafuta i nā. A whai wa iai se pati wa sala sa moa. La foi fonga va tele. Asu atu vai malu i puenga i sa mātou tū ma seanga. Se sala o se tau tua ma se le atoa. O ngā luenga le fionga le tamaitai pālemia. Fionga le tamaitai minister kapeneta, Mario kapeneta. Le fionga le fongftelai. Ma le pālemene o Samoa. O le tatalo. Whamangalo mātou. Al tātou ngā luenga whai whātasi. Ina i o tātou tutu whātasi ati nae si o tātou atunu. Nei ma le lumanai. Lo whangia le tua le nei fiafi e whaeifo whetu mai langi. Ma ia taoto whatuati lau sunga le teitai o tsauninga. Tai nane lau whainga luenga tutofi le tua. Lo mai le langi a wā le manuia o Samoa atoa. Manuia le whainga malo. Soifua mai manuia. O a whamalo saunoa, pa ufo le sunga e le lauli a le mani atoa. Mai au te tonu foi, o le malelenga lava lea, a le fionga le tamaitai pālemia, ma le tāpua inga le fionga le Song of Tonight. Mai upo le atunu pa au tau whaafafonga, ini sa vali mani saunoanga mani malelenga whapenei, a lele ua papafu le ni olo olo, ena ua whasau le upeti mamandu, ai la foia ata o tau lelei i tua au. Ona whapea leo sa mātou tala. I le anga lelei o le atua ma le whamna tuina, o le whātau sanga nei Samoa, au mai se pati tele le nā mo le tātou waso fia. O leo wa tō le whale o tautai, maua lau sa saa o lātou whaiwa i le so whaafetai afe mai. Whaafetai manatu i le atunu. Awhetai o tātou lau lua whasila whai i le so. O le keke lea. O tautanga i atu masinsila i ai i le whausanga o le keke. O le maota le nao Samoa, le ulua i maota. No fono iai le ulua i pāle mene a Samoa, mai se pat tele mo i lātou na whaia le mea lea. E wha manatu ai. Le ulua i pāle mia o le malo Samoa. Ono se fulu tau sanga muri ane. Tu lai mai lo na alo ta mai tai. E a vea maulua i pāle mia o Samoa ma le Pasifika. Mai si atunu o le lalolangi. O le whaaloalo le nai la ua fionga le tamai tai pāle mia, ma la ua fionga le Song of Tonight, la ua fionga i le teitei fono, ma le mamalu o le tātou ainga, o tai o le malo. Oi le la tulai mai, e kuku le mori o le tātou keke whamole, ma la watu ma le whaaloalo i la usunga le toina, Reverend Elder Victor Pawesi, e whai sau whamurianga o le tātou keke ma whapaia, ia o na whiula lea, ia ma whaawau le tātou Paul Kalambe e le so. Ladies and gentlemen, the significance of that design on the cake that we have and its history, the first ever design of the House of Parliament at Mulinu'u when we became
independence back in 1962. And 60 years later, the only daughter of that Prime Minister, Mata'afa Fawina, Fia May, his only daughter became the first ever Prime Minister of Samoa and the Pacific. Here she is, ladies and gentlemen. A whio melo whionga e le te whono, ia mana te tai fo i o le sauninga, se ia whio mai se i tātou whaapa ia ma whaamanuia. Ma whiula le tātou keke o leo a sumai a le a whionga le whonga talai, tātou te whono. Ia, Whaamau whailonga ina le nei keke o saunia. E le alofa o le atua, e tau muli lava i a Samoa, malona tala whaasolo pito. Ua tutusi ai e le atua e au fia ai ma le so. Le nei lava asu. E ui lava o le keke. A ua pine ai le alofa o le atua mo i tātou uma. Me lea, ia se i whaile tātou tatalo mo le keke. Ua mātou sa paitali le tele ma le ano anoa i o lo walofa. E ale le nei asu. Tā pena ina foi e a au anga le lei. Ia le nei keke. E whai mapine o le whai longa lo walofa. E tau muli ai foi le tala whaasolopito o lo anga le lei a Samoa. O la mātou te talo whaamanuia mai ono Yesu. Amen. Whiula lolepe. Tātou pepe say happy birthday to you, dear fast. On the count of 3. Tos, lua, tolu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear fast. Happy birthday to you. Yamanuialoa sofa. Tutulai mai Samoa. Manuialoa sofana. Yamanuialoa sofana. Yafa manuiale tua. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ia le nala ia vaftai, lala mai lalo. O le nā ua tatala ia no whanga a lo whasoa tuai le avatau mawha, I lea I tū, ma le la fo I tū, o ua tāpena fo I la tau mo le ngā se senga, ai o te whaasila silatu, talainga tau anuu, tātou amata mea, I lo tātou pō fia, o le whaamna tuina, o le whātau sanga, o le tātou ainga whātua I le atua Samoa, ua tas. Tā whea mari, lo mnau mia lau sunga, te mana malama le lei I le mea te tau na alu I ele keke. Ai tātou te lei se I le te talaina o tātou siva Samoa. Samoa, ma maru o tātou te tai. Lau a whionga I le tamai tai pāremia le whonga talai ma le te whono. O le so se aso sili o na tāua, ma mita ma me ai Samoa. Se tasi o tama whanau o le atunu. O lo o loto lo toi ai pea. I to tonu o le tula whono. E le ngata o sori ngā tula whono e whapena foi. I whamsinonga o whanua ma swafa. O le aso na nafi o te fia e whailo le whangatia. Na whatulai ma whatauto ina ai o se loia, alo ia, whaau uina I to tonu o le pā alo ia ma le whamsinonga ma ua lunga New Zealand ma Samoa.
Pati mai mo le sunga le papali tele. Papali tele lo tula I mai fa mole. Pati mo ia pali tele John tai malelangi afele. Yesterday was admitted to the bar in the High Court of New Zealand and Samoa, a full-fledged, qualified lawyer. Beautiful, wonderful story. Ya, tawanu, la fatu malfalalo, o le sau ranga le dei. Ya, tawalatu le fionga, le tumaitai palebia, o le ata talaina ai o tātou siva Samoa maipu, suyo I tu malo, mai Samoa ma le whainga malanga. Aftai atu bola manoa. Wa mai ana pailango upo le tatu aso ele umi po I leo. Sa no le sunga le toina upo le langi. Sa no le sunga le lauli le mali toa. Ia upu I o le tatu aso le nei ma le wha moe. Wha tulo watu la ufionga ele. Te mai tai pan mia ia mai se fo I whai ngā malanga. Ie e misa ma whai ngā. Tama tau tia whau o le malai o le whau kukakangi sa moa. A wā le maro ua tū. Whaafikai mo le whaaloalo. O le tātou pōsiva. Ia o lea ua sauno mai le sunga le MC. E kakala e le fionga e le pandemia. Le fionga ia fia me. Ia o le ala leo lo kule yaku. Pa ia le aingi sa le malasi lo lo isa ma le sa whapiko. Sua skangaka suafa e pui skangaka lua kau molasi o whaika malo. Kam sai ku au mana kau ma le whawhau keanga. Kanga ma le aingi sa kangom sa whai le ka. Well, malu ka wanga ise. Lan mo ko mo usoli e poi fa sa le panga mo le kuara. Ka ko siva ngei. Karai. Ia fa mo a wali ngei yaso. Ia e wala wa voi nei ku sa kuala. Le malu man ma me la fa ko ese. Le anga o kama ka ua. O ka siva la ve ka si pe a fingaloai. Ia le melea wala waku ile. Ile ko mai kai pa ni mi kalanga ka ko fa mo Mua le pai o le whai ngā malanga. Wa ngā si kasi a se whaalolonga lea mo le whai ngā malanga. O lau kou sua whakamari e awhi ka la. Wa le whaaloalo. Wa le vaea le whala oko I ngisi kulanga. Langa e umi le kako pō. A kulanga le aso ni ngei. Ia o la sau ngō le fionga e kamai kai pāne mea. Sfulu awhi ka la. E kala I kako pō. Ia fio mai au kanu mai au. Yo vai salvaras. Yo vai salvaras meu foiala. Ele ouve cacosiva. Casi pele. Abaca caco vai vai.
tai. Tai o te loe, tele lava ainga, Paolo mangafa, ia. Ai, manu rā fo i le tātou taimi, whaawatai le anga le lei, whaawatai alofa, whaawatai whai tau si tupu, ia, whaawatai fo i le sila i le teitai o le tātou atanu. Ia, peo nau whailo atu, o le o lo iai le tātou laulau i tua i nei, e nei e mawhai o na whaulu ma iai siva, o leo le a whasolo atu a tātou whaafia o le a tāpena mai tua, le ainga i le tai. Tāpena mai tua le ainga le tai, o le siva leo le aso nei, o le siva lea a le ainga o fui maono na whaulu mai, a mole le tina. Ya lewa o mai le fai pure o mātou i tūmalo, le sui whonga whatalai, mai se patele nā mo le whatalai a aua pau. Malulu atu, tō tele a inga o anga i mai, e a malo lātou vale alofa, e le ma whai o na mātou tāu fia, e whai pia ona, e mamau me malanga mai ai, o le tina i a whaimono. E mua ona o papatai, i le pule le aso, ona o le mātou a manoa. Ai o te whaamaru rua te po i le maputanga i New Zealand nei, ona o lea poto a mātou loa na pō mea uma nei. Ia, la mo ia i moana loloto pa ia sa moa wa poto. Pa per pa ia mamalu al whai ngā maranga mai sa moa. O pa ia e whālanu ngatā. E a fua mai le whafua i ite. Se ea sulungia pai tutoa nā whanua. O ala manu e leo ia. O pa ia nā sa moa mai le vavau. E o le whavavau. E le to e o iai se upo sa tae le ama. Al pungai o nei tūlai. Wa fio mai la fionga. Ia fui maono a tanoa pati. Fui maono a tanoa whavae. Malo mātou a inga. E tu mai o lātou tau au. I le nei wha moe moe. E pe sosoni ai le wha moe moe. O le amua mua atu. O le sua le nei a le whai ngā maranga. Le fast. E tau ala atu le fionga. Ia fui maono la auli. A le mali o toa. Ma le pale tua. O le fionga. I le minister o tupe i a seti. O le sua lea tau wala atu ai, mai lou a inga i salani i pale a lili. E awheta la. E awheta la le sua. Abe i o le mela i elfa i le mingsi. I o le mela i le kamaloa, le whawhingi. Abe ala auli. Ai o lea poi ua musu mai nai toia i ina. E pia paia sa siva Samoa. E tau wala atua le nei wha moe moe. O lea la mata le siva fui maono a tanoa. Pati ma fui maono a tanoa pa vae mai salani pale a lili. E tau wala atu lava i a fionga. Le tai fono ia fui maono la auli. Ia ma le a fionga i le minister o tupe i lona pale tua. E awheta la mata il mato siva.
whaftai. Ainga sa fui maono. O leo o lo whanga solo mai pēr le tātou lo lau. Whaftai le lofa, whaftai le anga le lei. Lo tau sila fōi. I sui whai pule malanga mai Samoa ma le lātou tau tua. O le siva Samoa le nei ua te talo mai ai ia le ainga o toi sulu Cedric Schuster o ana lofi numero 4 o lo whamoe moe tuli le valele. Sumaile ainga lea. Ia, kau kala mana nganga whaaloalo ngei kula fiafi. O le siva ngei, kau ala aku le fionga ya koe susulu. Ke mga koe le koe kele ngi upu langa le kuli kako kaim. O le amaka le mako siva Samoa i le kasi le afe ka la. Bro whalo love haftai. O anga wha monmole sumai makala mai ao. E lafo mai sau se rengia wafo ni ngei wha monmoe. Mor kako vaenga wha ufai, malo whalo lava. Sawia! Hey, ho, ja, malo, waftai. Ja, le lei waftai, i tātou wainga. O le siva le nā, a le whionga, ia tau sulu. O lea, wa musu mai, i le tātou ainga i le tai. Ia, e whia whaifo i so lātou whālalo o whatu, e tā ua tele. Le anga fōi, o i na tō ai le upu, a nā whanua. Ai sunu i la ia leo le ala fale. I lua timu, whapea fōi fale uma utuang yangi, tau nu le tala le lei. Ia, sauni mai le tātou siva toi tā mai le pese le nā, a Felisa Mikaele, o le vi i o le ainga le tai. Ia. E mua ngau. Boli whaskai molu. Awa ngoa maka ngō whē. Ai awa. Nā le koe o askala pa ia whale atunu. Ai awa ngau. Fia whawhelua i ma whakalo whaku. Le pa ia, le mamaru, le whainga malanga, le usunga, ka mai kai palimia.
Ke ngake foi. Fongal moka. Sungal fifklai. Su foi le sungal kai fongo. La uriel maletoa. Ke ngake ngofo amiska malako sui amiska. Blato faltua. Ya. Samat kau ngofo ale foi muli. Ma kau fai wal kau pokopua. Maulan mula bapor fala. Au kau fulau lau ba yai vasa fia sa boa. Mane naku langi ako sa kau yai. Mai lai fia. Ai lea. Wa furi faore va amala. Ana langa va mangu. Lea ka ko felwai vai lupe mau ana vai lupe saa. Le lofa mleanga leo le kua. Ya. Fo ilali vi inga le kua. Wa o ia leanga kai ia mai ko wola ma sama ko malos. Ya le ala kula. Se fa ke akwa ngai me alofa ka ua ia. Ngai uso a fai pule. Le mako fai pule a inga kai. Awa pau. Pole sui fonga fekalai. Ya me alofa le wal Christmas. Aba wasa wa ingu. Ya, fafkai. O leo ke lo vai akuile. Se wanko leo. Pari pas ploa. Po kangalo kele. Ya ke aku lau sugar kai fongo lang ke kus. Wal me alofa Christmas. Ia ni ka ngaka leo ke fia ia pe akulai boka. Ese lo fia ila ka wanga. O ka ngaka leo. O le soa kongwa leo la union ma de ko ara lu ba lua. So se kai me kulai ia ka mari dia. O ke le ko manga o ase me nga se pe pisa ba ko fale. Le suga le go makua. Ale venga. Ya. Ya lo fa ka wa ale bola sunga. Ya la fai mako si Samoa. Ka wala aku ni. Mako suya fai pule a inga kai. Ya amaka le fe kala. Kalau aku mereka. Sau tasar ka si Samoa mako yuli. Yo a inga kai mai. Ya bai ka kosiva asa umbi pogai. Umbi. Daga kan pawangan bafka ka sila barfas. Ya barfa lava. Sai fu ben mo ya. Ya, malo faftai, chacha wainga le tai. Ele I tai ya umara. Ya siva ala ainga le tai. A leo mo atu le sivaanga leo le chacha tu malo. Saudi mai le siva ale ainga o fuyono te nida Crichton. Ole sui foi pule. Ole tu malo fale alupo.
o le minsa lango foi. Ia, fio mai. A mai ale na sauri mai tua le ainga o tuinga mala. O ana lofi numera tasi. Fesolai tusi tuinga mala. Ai fa mole fa fonga le mai. O le fai ma fa solo tuina ia uma le ma sauni mai. Awane I se le fa ngai no tatu taimi. Talofa. Talofa. Saifu manuia. Tulau na ia le paia fa ta fa le mautanei. Olele ua papa. Le fionga I le palmia, tabai tai palmia. Le ua fionga fia me. Ai le mamalu SS. O le ainga min sta ma le fonga le fono. Le ua fionga le paritele. Ai mua no wala watu. Lo wava ma lo whalalo. Il paia lasi o nei fiafi wa paia ama sao Samoa. Wata oto o se ala wau. O lele ua se tia il pe au fiafi lo tatou. Sa fia finga nei fiafi. Ona le whaino inga matango pie. Mara tatou whainga malo. Nei tu lao te wala atu ai mara whalalo. O le ipul nei whawae. Ane ftalainga ni fuyano. Te Nina Creighton. Mai nei tu malo. Malosi la whalarupo. E valu I tula te maranga I tae o iai. Nei lai tula te walau atu malo wava. Malo whalalo. I le paia o lau tu malo e pele lo wanganga. O sa montafa nei e tautala watu le paia o le mota. A fifia mai. Tala mai au. Lafo sausene. A wara tato fai pule. E uina lo pau mai. A lo I nei lo na nganga malo na mapau pau. O se tala le marava. Mar whalalo nei fiafi. Sai foa mai manuia. Ya, malo sanoa, kamalo sina. Afio maya. Tapo inga le fan. Sauni mai tua marasiva tuinga mala. Pesola I fale asiu. Ja, hey ho, malo vaftai. Hey. Elei ole wa, mai ole sau no nga tamalo sina. Ja, mai le tumalo fale lupo. Tanga le ia I le lato fai pule le o malanga mai I le so. Ja, tapena mai ia le fa fianga atu inga mala fa mulmole. Ese tasi o le ainga o tuinga mala e pe on whaulu mai. Ia lea, salai. Nā lo whawhitai, e le toi o se tala I paia mawa. Maenga o nea fiapi. A leo te vai atu. Ia lea ele I sauri tu la whale le na whai ai. Ia, uri mai salai.
Ia, kulou le paia e Samoa nga pokopoko. O paia ma mamalu o le ngei po, ia o karikongu o le ale o lava iaisa mākou kala. Pe o pe le o foi, ia e mangu nga ngai kei ua whai malape. O ngā whapea leo sa mākou kala, ai mākou ke le i oi kulanga le ngei po. Ai mua lava nga mākou whakalofa i le malanga mamalu mai Samoa, whakalofa i la ua fionga i le kamaikai palemia, fia me ngā aumi ma ka afa, ia e kai ngange fo i la ua fionga i le fafonga fikalai, fafonga le maoka, la ua fionga la auli al mali e koa le whailau kusi, ia e kai ngange fo i mingi ska uma o le kako malo o le maoka fongo Samoa. Sui mingi ska, mau kou whale kua, malo le soifua, malo le langi e mama. Ia le ngei po, ia e whaia ia umasui o le mako wa inga sa fesola i o mako o mai mako ke ku lima mako ke ku akulo mako kau au mako ke lango a wale fa moe o le kako whainga malo lela o le au kua ngei po ia lea e fio mai le fionga i le whaipule ia fesolai kusi kuinga mala me lea ia solai o le ama kau mawhai aku, o le alava se mea o le ama kau mawhai ai, ia o pau lava. Ia o le kau kusi ngei, a wala ua fionga. O ngā whai ua i leo sa mākou kala, o le mākou siva le ngei, e ka wala aku lea i leo fionga, ia o le mākou siva, e amaka i le afe ka la. Alo fa tele lava. Fa longo le mai le paia malo la fia. Ela to vatu la fam talanga lea. Fe so ni mai i le tato ngā le wenga. O le so, wa umana lau pae paia o Samoa. Ai, im fai na fai foi au to tifinga ngā i o ko fai pule. Ai mali e mai. E alu le pole nei, ele i tai umana lau tato siva ma fa longa. So mai tato ngā wenga ma fa lolo. O le siva Samoa le nei fale ali di dua. Fio mai talo lo manao. Ia ua mamalu sa o ngei e fiafi. Kako malo whaalolongia mai Samoa. Ia mai se foi o kako ainga kau ngei e kungo. O le siva lea le awhai. O le siva whare a lili lua. O le fionga ia fui maunu tito. Mai ava salani. Ia, o le inong kama, o la auri. Ia, wale pao mai, o ngolo kukua ngia ngā ruenga whakongu e le whai. A ngā sionga whare kua lea ngā saua e, whai e whare kua. Sipaua, ia la e lafi e pae e lo lafi. Sau luma, ai, o la whai akun mako siva.
A ole me alofa lea la auli so soangi le lau siva e lima se lau kala o sa puruma. A vaku lo uso. Oide. Ia sfaua a vaku lau ke ukusi lea e ke alua e ke o nganga ngai se mea. Ia alka kou siva lea fale alili. E kolu afe le la makai ka kou siva. O lor me le alka ke le upu a se me fai ai. Wai uma fale alili o i ka kou kaimin ngai fale alili mua fale alili lua malong kolu. O le a mato siva atu ia te autou mal fa alo alo tau fa. Ja, malo fa te tele so ngareve. E le ri fai pule, ma yava tito e vaskala. Ole sivalea. Ole fa lalo le nei, ole siva sa mo le nei. Ole afionga ya pesta ya feta matalas. Pesta ya feta matalasi. Tawalatu ya seula yoande. E amata latu siva i le tasi le afe tala. A pesta o fea oe. Ia, whaftai mo le avanoa. O le siva le nei a le fionga ia pesta, ia feta matalasi mai Wellingtoni. Le na whao o mea tea o ta wala mai, e le fionga minsta ia se ula yoane e a feta la. Ja, malo whaftai. Tō tele lo wanga le mai a e mamao ala. Ja, le whao o mai lava, tawala mai le committee. O le siva le nei, o le siva na whanoi mai mo vai singano mua, ia e tawala mai i le lato whaipule ia ni wawa, ia o le tumaro o asau. O i la leo tu lai mai. Ai. Umo na whaulu mai le siva, au na whaalongolongo le lei mai la ia lea, po oi le tangata na sau e whaulu le siva, langa alu le tātou taimi, e te le nei no whanga, a sa wali mai o e tau mai i wa kāra kolu i kūra. Whamalulu aku a whaafonga mai lau whionga kufunga. O leo lau aku le siva ka kopi kongu ia sau e kawala ele whionga whaipule ia ngi wawa. A le ai. Ia o le siva lea a le whioanga o a sau. Ia.
E kalo sanga aku I ai la kou kau mawhaawa ki ngā makama. Consumes with the responsibility. O kaimingei leo kou si la fia e masangi ngā whaiai checkpoint leo leo. Chabas tato pesi. Awal mamau kiri meri kiri ngofai a fine. Abai. O te leto si sem tala langa. O le aso soli muri ao I le ala si ua umana ta pena. E sa fotuai. I le nei a fia fi. Ai fatalo fatu fai ngamalanga. O vai singano o nei. Vai singano mua o a sau o a walam vai sala. Ai whapito o ngafas whamtalanga. Lau fionga I le li fai pule. Fatalo fatu lau sunga la fionga le li fai pule la fionga le minsta lango le maluenga tele al malo. Talainga ni wava. Eti malo tau tua tunu. Malo lon sai. Pamanuia le atua. Ai pawa sa mea mawhai le maftanga a sau I nei o kilani. Tfunga ma masoe ma le whaifalu soli. Malato maupua a inga Samuele oima. Sa lilo ma yava ma. A inga o ma vaenga. Whainga tā sa la whain whainga. O le whare se fulu ma le lua. O le ate ati pā sa la whain. Ma upu ya te ia na pule. Vai se ngano. O le mea alofa whatau vāne al maftanga a sau tfunga. Ia nā se lima se lau tā la. Tato maftanga. So se a sau I nei. Tono le nei malu. O le atala tato siwa sa moa I le afe tā la. A wape lenga sunga le tato whaipule ia. Ni wawa eti malolo. Sa ui al pese a sau. Isau ia tau. Ni wawa fo I o. Ua maliena ufa. Malo ole a o fo I. Ua maliete umalo. Ya saura ia. Malo vaftai. Vaftai a sau ma le tumalo va pe foi le tato li fai pule. Ole sau noanga le nei ale ala au loto manu a inga tawalatu le li fai pule le ingoa matua ale vena ale. Mas tato pese fa mole. Oia sei fai kala, fai tala fai fai. Ai le fai a kua le kala. Walau ako laua fionga. Lea au loko. Fio mai loa. Lea au loko. Ki muia pai kele. Kapale au. Ya. Fio mai loa. Falaka mai. Fio mai loa ke o mai loa I kal pesi. Tau nge ke sa. Laua fionga al palmia. Laua fionga fia me. Malokoa. Fafkai. Mawal nge felo inga. Po ile vi inga ile kua. A le ala le siva lea. E kawala ku le faipule o faleaka fa.
ale vena ale. Al siva gay. Siva le ala i au loko mai Samoanga le lepa i makauku savai. O lo ainga ki ngale gay. E umalo ala siva lea. So aku mal siva falea ka fafa mai vao fanga meanga. Au al koe kuua male. E mangul ka ko po. Al ka kale ka kala ko mai faleaka. Ia fea oe. Ia ka marka ko pese. Fia mai lele roko sasa. Afe kala siva. Obi se. Fia mai kako. One, two. Ia, whawhkai le alofa maleanga lake. Ia le siva le la whai. Kua mua, saungi mai, pa ia le ainga sa le. Ai mai se, lo ka kongu. Kua mua pui paa sa fuge usoli. Saungi mai, malka koi kumalo la vea ima sainga. Ia fia me, o le sui le nge yo whaleaka wha. E kasi ala sui o whaleaka wha. I ko kongo le whas. Le ala loma le si pā loka. E le e whalu whasa si ala sui le o whas. Ale, venga ale. A ielka ngaka fia alu le fua le whas. Alu e vaisa pā au ke kuku wai. A kasi ala inga ngei. Le aingo sa le aingo sa kumafogo, le aingo sa mangua, la ko uma, e lago inga kasia, ayal ka fia kaubars ya ale vegale, alo sua masa que sa fulu milioga, a ele que le mau le afa paloka. Fia mai la ufianga ka wai polu, mo moga, ka ko siva ngai, e afa kala. Yeah. Alofa tele lava le anga le lei ma le alofa lo tātou ainga whatutua le atua Samoa sauni mai ai ia o le siva le nei ne whaulu mai ia e se au tili ma se pau tawala atu i le fionga le fonga wtalai o le tātou mota ia ma le tūmalo whasal le anga tonu. Ia sumaia li
Ya lai. Tai la no lau sunga fonga tau sama anga na yaso lau fionga ya taua. Ai o tu la ya tu mo la nganga fa ralo. Tu la ya tu mo la nganga fa ralo nei va en olaso. Ya fa fe no ya tu fe nga malanga malu mai Samoa lau fionga tu mai tai palmia. Tai ole Samoa. A fiol paiol kapineta fionga ni tu mai tai kapineta. Malu sui fai pure malu fe nga malanga mai Samoa. Malo soi fua. Fatalo fatu. Ya ne ya no ya ole. Siva ne ya le afionga de fong talai pali dio tau maspau. Ya wa sereni so swani fa bo mo Samoa pe ole. Ole mota e. Ta tau mo tatu wa nga fa fai. Kakau nga fai se mo ko ka ku wa nga Samoa. La wa fai mo ko hital pipi. Ale ya se mo ko ole fast. Ya le mera. Ya la. Siva ne ya Foftalai, Amatale, Fafetala, Amakasiva. Sene mafamatala lo unu bele ilawanganga oi ole bedina otetiwa ile nevasa bele tasi oi salafai lo wingoa otemi mitai ua bele tasi oi sapapali ile lotoe susu mayuso ali Hey, ho. Ja, lei, vijf tijd. Hallo, vijf tijd, le. Fionga de fong of telai. Ja, maar na ainga, Paulo, mangafa, vijf tijd chili. Ale siva Samoa le nei. Ale fionga famuina, peretiso, tawala atu, ile tu malo, wala mavaisala. Vai singano mua. Ya leo tanu mai. Umalea. Solo muri mai tua male. Vaenga leo sono fai poloa. Ya awa ya tangaloa tele pasi. Mai ile tu malo sanganga. Le fa. Sa mumola sivalea fa mbole fa muina. Fa pu ele wala foi au pu la va mo nga u fa malulu aku I lau lea ale palau ni fa le sa su e mai ngai ku e makai ya fa malulu aku nga mix mai me makanga wa mix fa so la ko ya masala o mo so ngo fuanga le nga po so ya fa kai ole siva lengi Ola wa siva pe afai le o mai ia le kumalo le vaenga le o wala ba vai sala wa le o fai le siva le fionga wa sa we kawala le kako fai pule le fklai ga giwava ai mo mua fa pe o le ke kusilea na se le gi fa kawai ku aku le kanga ala u fklai ga giwava kako ko ko ga fo ka kako ko kalangoa Ya
Ngi wawa si mai lo ao. Ia ale ke kusi lea. Kawala kuile le fionga ia laki leo kalaki. Ka ko ko ngai foi ka ko foi ngiskala. Manguia kele le fiafi. Ia ole siva le gei. Oi kaka le sawi. Le ia ole siva. Ole siva le ngei au. E kawala kuile fionga ile bako foi pule le ngiwava. O ngia wala uma mangi vai sala ia. Ia o mai ka ko siva le ele ka ko pe fia ku pe amakai sau ka ko pese. Sauli vai tua malsiva, asi paua fui maono. Alofa tai le angalelei, tai le ao mafola ma le alofa tulai. Ia, sumai fui mono. Whaftai le whongar po mo le awangoa. O ke magako la ule koe whalo inga la whaloloi pa ia kao Samoa ngea fiafi. Ai kula i le awa ma le whalo alo. O ngale siva e ka wala aku i le wharekua o le awhionga i le swimming scar, whakoanga. Le afionga ya fui maongo ma yava ngalu malimanga kiko asafo. Mo kawaanga uma ma fale alili, masalangi. Ole siva nge kawala aku farkua ya sifowa asafo. Ya leara akara inga le afe ka la sifowa. Ole ke kusi le fa kawa sa purlole ngagere fiafu. Kafkai. Ia, malova tai tiri lava. Lo tātou aiga mai whale alili. Paolo mangafa, wo mai masani. O le anga le lei i le tātou sui whai pule. A o le i lauina le si tātou siva lea. Au te wala watu ma le nganga whaaloalo. E le tātou tama sunga le pali tele titi ua toa mali e toa. Ia ma lau masiofo. Ia va pe foi le fionga e le tole foa. Le fascina vui. Ia le o tonu mai lava. I lau sau no anga. Mo le nei aso. Ia, va tantari atu. Le fita li tole foa li voi masinua. Sauni mai tua ma le siva falla tai. Mo le sunga launi. Malofa kai le fonga po.
e leingi kala fo ie ua se sa mo ua ka o kwa o se lao o le siva le ngei o le mako malanga umale a ua masangi ai la foi mea ia alo mai lo fionga ka kai palmia ma ka ko o malanga mai sa moa ia o le siva le ngei ka wala ku fai nga malanga lua afe le a makai ia sumai lo sunga le palikele kiki wo ko male ko sa mako e yuni ia fa lolo Malawa ku foi e umalo i ku malo le olo mako mafuka ile so ya fio mai o ka ku siva la ngai ya fa la fa kai Chino matani lele o tala ua a pe mai nei o tama pana a Samoa ua pai o sei lauta alo wa mali alo sa ili malo ua ilo ai o Samoa Ja, malo fa te tele lava. Ole siva Samoa le nei, tawala atu le fionga le li fai pule. E a tangaloa tele pasi poloa sanganga fa. Ea, o afiafi fa penei. O le telefo e o tatala. O le telefo e nau la tatupe la u. Ae fuafua la tatala noa i la tasele ni u. Tu launa pa ia masa o le afiafi nei. O le faipule lea mai sanganga fa. O tanga loa tele. O lon tina mai apolima. Sa tui malufi-lufi. Ma mulfanua. O le tongo, nui maanama i le tongo, malauri, o lon tama, o sale i moa, le ainga satiri alo, ia masapa li, ma iwa i salafai puleono. Le amatan mato siva i le afetala, o i la tou o malava e o mai ainga le tai, puleono i salafai. O mai tato fia malafo, mai tau se leni tato siva lea, papai.
Malo. Ya, malo whaftai sanganga. Anga lelei mai tauala mai a tangaloa tele. Pasi poloa. Ole siva Samoa leo le asoa nei. Ole siva Samoa le nei ole tātou nuu I Mangyangi. Ya. Mangaku ele kau whamapupu e inga ia. Au ma whaki lor vasa. Sa vea. E usi kai le ngu ngei lau saunganga. Nā le eifai sa mako lau ngai whaia. Lau o whionga e mingska. Lau o whionga le li whai pule. Lau ki muia. Tuna wa lese wa ai. E la unga. Le siva sa moa longu. O sa mo whenka mai se fol pa ia mau lunga wal nge yaso. Le leo ia se mako kala. Mako ka muri wal sa ngwanga le fofonga whakalai o nge yaso. Lau whionga mingska, whio mai ngā sau ngoa. Leo wa sa aungi la whionga lusoli, ia mbale pa ia lo kako ngu mai Mangyangi, wali siva Samoa, ka wala aku I la wa whionga. A makal siva Samoa, a lea whionga o Mangyangi a wala la ko kama whangau lea vanga la whionga le li whai pule, ile se fulu afe ka la. Se fulu afe ka la, e a makal siva Samoa. Marfaro lava whaftai. Ya, sawia, a tanga na sa tanga. Sa la tia malaulua mo na whangatau. Nofo, nofo, I te ile malelele, Mangyangi lonu lele. Paaile mafola o le taulanga tele, o vai manga lonu ele ele. Lele fere so angolo o faa lele lele lele, kalapu faa lele lele. Ole kalapu lea sa o faa vaina, ya aperila ile asolima. Fase fulu balu ole tau sana, tangata lua fulu bale ha. Abata loa na uta amila sana, seksa ili so utulana. Le lupe sa tausia ile soanga, ile maota ofe etanata. Le toa manu manu o le tua masana. All right, malo whafteitele, I lau whionga I le minsta o tupe, e o fo I le tātou I tu malo, ia a tanga ma sa tanga, salatia ma laulua moa na whakatau, ia whapea fo I alo le mali atoa, le malu le usuali, ia ma le nofo I tu ainga ia whata I le nai tu vai, whafteitele, whaftai le anga le lei. O na o mai lea o le tātou vai, whamore mole. Whamore mole sa moa, ia mana ia. Wai au tau mea tō tino ia e tau te o matatiai, o matata yoata, o ula, e o lava I tau bank cards, o leo e whao o mai lunga nei whamore mole. Wa ai whare lei au mea tō tino, o ki o tā vale, e o maifo, o tau sāva vale I le whale. Bank card lei o lesi mea tā ua, whamore mole, na o na whamanatu I a te oi. E te leto e sau I a te au, e tusi lalo I a lau siva Samoa. Wa e sila sila mai tua o au. O leo lo o se AI I a tātou whailau tusi. O I nā e te tau o nā ngai ai. E tusi ai ma le stala lau siva Samoa. O le nā o te tala tātou tau mafa. Ngā ngai loa e telestations wa umana saunia ina ia aua nei fe o mai. Le mele fe atu nei a fa Samoa atu e le malap
Ai se mana o e nanu at whatoa male malam. The dinner is open now, and there are 4 stations, different food stations, so you don't build up and cramp all over the place. Our beer is also open. Lo matala le tu o ia tātou vainu, ia whapena foi, ia ma tātou tau mawha lewa iai. Lewa wala watu ma le ngang whalalo, le tātou whaili o le puni ala waa e le tau whailo e le whaafonga Samoa o lo o iai tutonu o le mauta i le so ia ma o la tāpena foi e na ia moa se awanoa la tau te whaafia fia ai e le nei aso whaapitoa o le tātou waso whanau ma le aso fia fia. Se tā mas tātou pese wha mole penani, se nāno tau maua i se awanoa, e mapu ai a lo whai tau mawhtanga, e a wā whai nei siwa sā moe tō tele. Yo, Big Wave, to the mic. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go on it. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go on it. Okay, your mama ngwele, step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding, take it to the island way. Okay, your baby mama, put on your dancing shoes. One drop it low now, take it to the max now. Jam in the small jam way, jam in the small jam way. My bestie and your bestie, dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go on it. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Kirk Riley, turn up the thing. For the girl them right now, for the girl them. She bubbling, Check 1, 2. Ja, malo whaatai o la wawae foi. Ja, sei tali le sua. Ja, manga ia te foi o tātu tangata a o le so. Ja, wa whio mai le wharitua, mai se foi le tātou whaeli o le puni a la waa. Whaiso lātou sao. Ja, o whaafonga. Ja, ma whailonga le tātou waso whanau. I le nei aso. Mai se patpatele, mo le puni a la waa is in the house. Check 1, 2. Ya. Ole. Ole ale faya se siva. Ai fapea. Ai le faya le pese le punia lava le pese mua. Fia me. Ole me alofa le ne ia o uso mautuangane ma matou whanau. O le mea alofa mo le wha se ta wala atu I la wafionga le tamai tai pāle mia. O
ona mātou pepese lea, ai tuu le siva, ia ie ua sauni mai I siva, a o mātou sauni le pese, o le mea alofa lea, wha mole mole, Melody, Povania, e lua afe tā la, ia whai ei pese ngā le puni a la waa, me alofa mo le fast. Thank you.
sing it deep. Oh, ilo mama tino wa tu masingalo emosea bandoa. Se ia feane se no forangata sa asa abetalia la tatu maana. Tauia nei se mea tu ufua malela fula fua. Ona ofai atu ai leo ulangona fanata o uano fana. Wa ai ai o fofonga lo che e nao mona ile po sola. E uina o tufa a pe o se pola moni e chau le polonga. Io fa atali a sumai una ma faufua e mo se tali tutusa. Ai fa atali si la forte e a pia. Ai ta fa fe sanai. Aulo na namiro ufatu eliule Ope yo fetu kukula. Ona ufaya tu ai leo ulangona fayata O ualofana. O ualofana, everybody. Faula le mai kasavea, mole le mai kasavea. Yeah, my love of time, please try and keep this mic alive so I can do some communication with the people. Mai se patpatele na mo le whawhiwhianga le puri a la waa. Whawhiwhianga o misia le waai le sunga le whawhingainga. Ia lale te teru, ia ui o lea, ia suli na o le puri a la waa o whawhiwhia mo I tātou nei whiawhi. So e tasi le tātou pese lea o lo te toe. Ia le whaua wala uria oi a whai le isau me o whai a wai whia papa e ka mai ka inga iu au kawha. A mai koso mai lunga a ea. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na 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 na. So ya o la penina. Liu maya o folinga. Ia e pito ane I tua le masina. Se I sulungi ai o ita. Lefte tua planeta. Po fea o iai. Enough mai o sautala. Pena e tawane hai. Pressure mai sama. Oi wa sengalu e fati. Lo lo faya o e hani. O ani fua o so alofa. Faile ma bai o lo wola. E papira o e tuga. E amatango ma pau pauga. Ole a umalava le tauka.
Fauli e oi langi ina e vai tino ia se i e malanga tui tu e pa e ta ulo u fia fia pua oe oe maunga malingi mai e iong lagona e mole wila iong whanonga ma pai titili le alofa oi ua sanga lue fati lo alofa ya oe hani o ani fua osko alofa Faile ama vai olo wola E papina o e sunga Le amatanga o ma pau pauna O le a umalava le tausanga Ale ai ma se unga Le falle na ia boa E lau I ula e po I toa E papena o lo alofa I la u teine Samoa Le falle na po I al rasi E papena o e hani Na po I si o uloto Na I ula vaina palasi Oh na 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 Oi wa senga lue fati No lo faia oi hani O ai fua o so alofa Foi leva vai o wola E papila o e suga Le amatanga o mapapaga Ole a umalava le tausanga Ai le ama sei unga Ole a umalava le tausanga Ai le ama sei unga Ina ne I umatu fasanga Awa mule foanga Mai se si pat sele le nā, o le tātou whawhiwhianga, mai le puni a la waa, le whale tua i a vini i a maona alo. Ia, o lea o le mamori atu le lātou whaaloalo, ia, e le tātou laulau, i a whapea fo i le whionga tumai tai pāremia, ma le mamalu o le whainga malanga. Toi mai se si pat sele le nā whamori, le leo whaonga ingau au. Saudi mai se tātou pese o lo tātou whatasi nei ma le wharetua le tinai a Paulina. O le o toi au kuso o le tasi leo o li I sa tautua i lo tātou malo ai o leo ofo ina mai ia le tasi le afe e a mataila na siva e lango ai le whionga ia ale vena ale Ale fale ata tonu. Ja, für mich und für Tassi, nefetala.
Hey, hey, ho. Ia whaftai tele lava. Auntie Pauline, toi au kuso Kane. Ia, malona whale tua lea. Ia whapea fo siana whanau. Whaftai tele lea ngale lei male au mafola. E le alofa e tasi male awhi tā la. O le siva le nei na whauru mai e le whionga a Fonti. Ia e tawala atu le whionga de Minsa. O ngā ruenga te tele o le malo ma whela wainga. Le whionga ia olo whiti wa ai le a taua. Ia anga i mai wha mole le siva lea Fonti. Manatu o leo o matu whau le taringa sua. Pai o le tala lea kainane fo ele suwai o au whai ngā luenga paia. Ia e maise sa mo poto. Tata pia tau tala ile asa. Ia e manatu e lo fatu o bela le fala. Ana manatu lea. Ia e ui ai o le o sumai le fionga le minista. Mo lo tausi la fia. Ia o le minista sili leo na pisi il tatou whainga maro. E le tau whaamanga i loina. Ia ua mailo na ainga. Le ua whio mai pule ai mwang ti a whapea foi tun mafono. Ia ai maise le. Ma pu ia vaonga ma le nei ainga. Ia sei whai sa siva. E tau wala atu i lo mātou tofi. Ia le whionga i le minista ia olo fiti a fuava ai. Ia o le tu malo leo sa lenga e o na ua leo ua vai lua a o sa lenga e amata mai lava i tanga e tau isi uvao o le mea le vala ua tuai ia o ai lava se sa lenga e fia sa leo ua umon ta pena le tatou siva a mata le tatou siva le afe ta lava aftai ia le vai a se sa tia e Ova tai Fonti. Alofa, tawala i le whionga de Minsta. Ngā ruenga te tele le malo. Manu ole vale au, tau sangi funga au. Ae ala usu ita, i le whaiwa o ma fau fau. Tanu polo i popole, ne i te i uale tau lau. Tau nuku ai le upu, uale au leina i lau. Au e ae, se i whai mai sau upu. E tua i ni mara, e tua i manu. Sau funara upele, kau masina i umai manu. Se inu ane ai, tama ole nungu. Ia malo whaftai tele. Fonti ia moro ainga. Lango iu na le ia whio mai le whionga le Minsta. Ia olo fiti le ia taua a foa wa ai. Ia lea o tulai. O na o atu leo le wala au. O le siva Samoa na whauru mai le sunga a seu manu. E tau alofa atu ai. O ni mori mo onga le lei. I le whio mai o le lato Minsta o wha msinonga. Le whionga ia matamua. Masati pulufana. Ia whio mai o ni seu manu. Whafkai, whokare aso. O paia masale a veo le agu wa kuia whakingi o kausala i le ngā whakia kaulima inga sa o whamkalanga. Ia o le ngeia fiafi. Ia. O le kawala o le o se siva le ngei ainga. E kawala le ia seu mangu vasati pulfanga. O le siva le ngei alonga ainga mai sa pulu sa le longa. I le fia o le kupfia msuafa. Ma leo mai seu mangu ma le ainga sa seu mangu. Ma le lauki ngala le leia ke oe sa pulu. Ia, o se sa pulu lava ma sa le longa o iei kongei.
Ya. Pe fo ia. Se mangu le lu mai. Ya, fio mai a makal mai au. Ole aka kala ile. E afe se lau kala ia le. Vale alofa le ngai ainga. Sawia. Buli mai tua na siva lea. Ia na ainga o asiata nua sala. Awale sunga lauli. Ala mari atoa. Le watea fosi swet. Malo whaftai le anga lelei, ma le alofa tūlai. O le siva sa mōle nei, ia, o leo sauni atu ai, a Muripola Sioeli, mōle i tū malo palauli tasi, ia, anga lelei ai foi, e le whamoe o le whionga le tumai tai minsta, Muripola Ana Rosa Ale Morio. O ei sisi na o le tātou pe masalo pe na o le mea lofa lea mai. Lelei, oi le sui lea na whamawina ia le lau mai. Ia Muripola Sioeli, whaftai palauli tasi. Ia moli ei mo moonga, arofa mo le tātou minsta. O na sauni mai lei tua o le siva a si umu. Ta wala mai i le sunga ia tuu wansi. Paptai le avanoa ia tulai atu ma le nganga whalo alo ka whaingalunga pa ia le atua ia e maise pa ia o tātou whainga malo pai Samoa mai tai Palmia ia e maise o lana Kapeneta ia papea foi le pa ia o Samoa wa afio mai ma tala mai au ia tau alunga nei o le whamoe tonu o sia tātou tunu nei au kirangi ai mōtulai atu ma le whaloalo o le tau te alu di taimi a le vi inga ma le whawhitai le atua ia foi pere vi inga o le atua tu mau lunga lava le lofa ma le anga lei o le atua soifua ia ma le whianga iai o le tātou whainga malo patu atua i le atua sa mou tas au tu laia ma le nganga whaloalo. Le tuli tātou taimi au o ainga nei o le
o le minista ia Muripola Morio, Muripola na losa ale Morio. Ia o le minista Palauri Numelatasi. O lea lau o mai le mātou a inga si utu. Ia e mori atu se leni whātau wā. E awhe tā la. Ia le mātou siva. Ia whātasi ai ma se leni o lo mai mo mātou a inga. E wala watu ma le whālo alo. A le e tu malo Palauri Numelatasi. Ia whai o tō walala mai. Ia susu mai. Pai tātou siva. Ma le whālo lava whāwhitai mo le avanoa. Alo whaftai siata whaftai le ainga o le tamaitai minsta. Kala watu tu, leo so watu a tātou siva, tau mawhai lava i na ia wha sopoloa i le tulanga o wha lalo a inga. E tū lava a Elia, e tā fo i le liu a e popoe. Ai au na o whaatulou i tawha e fia o le maota nei. Whaatulou foi i le paia o le malanga mai lo tato o watunu o Samoa. E le wha umi a se tala. O le tūlai atu o. E whai ma fofonga whetalai o le afionga i ato whai ono, tupuola, la fililo i tūla. Mo le si la fia i la wafionga i le fonga fale o Samoa. O pa ia ma sa ma whaingata. O le anu a whaatini o tausala. E le o iai se tala tuu. Pau o le whailo i la wafionga. Masalo e te lua maasani le lei. Iau lua whaiva tausi i le ainga i sāpapali. O le fionga i ato whaiono, tupuola lafi tūla, e saul kamalea mai sa anga. Sa usu aku i ato o a papali ane, pe e fōlinga e kausonga la ua malou whaletua. O le ala lea, e lei foi fuala se unga le kamalo la musoi. E se fulu angi unga ko ulu ai le mafukanga lea. Olo ia le kamala ikiki lava e suafa ia muangu tutia pele wila to whaiono. Olo CEO le afionga ia papali i aida. Ia o alo uma ia. O le mea alofa nei o lau pasese lea o tāpena ina to whaiono. Malona a inga umai sa anga ma le tūmalo. Tasi ma o e ono. O i tasi ma o e tō wha. E mātalua ala se unga. E le o se ipu wha manatu o si o mātou whaipule i atu uu ana si i le ota. Le ai. O le vale au lofa o lona tūmalo si umu. Lea e wha puna pa ulia i New Zealand nei. Ui a ua utou le au mai ala tamaloa lea. Awa o le isi foi lea whaiawa. A o le a tali wha alo si umu. E ala i lana sau noanga wha Samoa
e moli mawai o le e alofa atu ia e a mata i le afeta la o le afio mai to o a papali e sau noa i le matou siva manuia le whainga malanga manuia Samoa. Ja, malo fa tai tele lava. Tu ja, male pa io lo tu ainga le tu le tu fai ono male. E ainga lua, ja, malo fa tai lo tu wang le nei. E na le o malanga mai ala tu fai pule. O le siva sa mo le nei. Ale tamaita o lisi e wese tuinga mau, tuinga mala, fa tai lava. Ja, e tawala atu ile la tu fai pule, solai, tuinga mala. Ja, faftai lava mo le amanoa. O le siva le nei. Fale tua ia solai. Fe solai tusi. Le siva le nei fale tua solai tusi o lisi. Lusi tuinga mala. Wa. O le siva le nei fe solai fale tua fe solai tusi o lisi. Ja, amataina le afe Australia. Ja, solai. Ja, lau ke kusi le ai. Fakau sa pu. Ja. Afe Australia. Afio mai lau fio ai. Sasa. Afio malo fio ai. Saudi mai tua le siva sa matau. Ma fale la tai. Malo fa tai le ang le le fai pule o le fionga ya tuinga bala a inga wo me masani ya sauni mai le siva le nei le fionga sama tau ma fale la tai.
Se kuku ila lo lang ki pupu. Ile se la. Okay, mangaku ola ole ko e kai uku mau. I paia o sa mawhainga. Wale ki awa vau ma le alu mamao sa mo. Ele ai ase kaukai e koe whangoka sa ngole ai. O paia masangi ma paia e kumau. Ai whawhikai la wa whionga le a kaua mo mako wa wanoa. Se whai asi nga kala pupu. O ke whawhikai o le siva mua le ngei a le kumalo. I lalo le fua le HRPP. O whale la tai masama tau. Le fioga i le laulia le mali e toa. O le lupe whaalele lea e au le pale mia la o fioga fia me. O lupe whaalele ia sa matau ma whale la tai. Ma tau te momoli atu le nganga o le wha malo le ngā lulue. Wha malo le tautua atu nu. A o le siva le nei tau ai na whai tau o ne ai. La ua fionga lupe matasila. La ua fionga anae. Wat sama whanau o le whawhitai. Tai mo le awanoa. Sato pesi. Samoa e usile whaafofonga. Se iyo rupe se mawhailoa. Te lewa tufua o se tana. Aia ona na whonga lama lama. Tangata masi ona paasi no manga. Ole ai inga taua. Ana le matua moepo. Malona ai inga toa fitu o tama. Awhio mai la ia o ngā wha. Ua so o tino so o papa. Ainga o tupu ainga o papa. Ainga o ta whaiwha. Ala mai la ia I matau. A e sila sila ma whaatatau. Ia ui mai ia ma whaingata. Awhionga e mamala. Ainga tau ana. Se e maia. Ai whaatapatawa. Ole au fia. Ola uta malena. La uita whaiwha. I amapana wailoa. Ai Samoa. Alo whawhitai le angalelei. O le siva la soai o le siva le ala inga sa asia tā nu au sala. Ia, lo lātou vale alofa i le sunga launi o le mari toa. Saudi mai ai tua ma le siva atu mua o ao atua. E tu whaatasi i o siva na e lua. Le ai, e whai e se spea siva na. Tu mua o ao atua o le so mai pe mai le siva lea. A le ainga o asangat asiata nu au sala. Whawkai aku ia sungal fonga le aso mo le avangoa. Ia. Whawkai ia ngei vaengare le afiafi. E kan kongunga le ko paia masama whaingao sa moe le ko se kala. Langa mga kua vela le whala. Ma e kuri le kako kaimi. Le anga le sawal palangi kulu ako I fafo kuloua sa moa. A la fanga kongu le malama ma vili kongu le ifia mainga e kusa ma le kulai le fiafi ngei. O le kofar vai malai. Ia siaka la uli le ua. O ia leo lo fa kausia le ngei ainga. Mo le sila fia e sa moa. O sak pai kea le heital pipi. Nga e kok sila fia. Le fai pulo sak pai kea. Pe kai. O le ainga I fale koi. Sak pai kea. O le fast. O le ala nga leo mai e. Fai se sosoangi. Kawala lungo a siaka la uli le ua. O le sao. O le ngei ainga I fale toi sak pai kea. Ia. O ke wala waku ia sak pai kea umare I.
Fale la kai o sa fonge. Ma palauli. O mai o lela fale ka kosiva. Ka wala I lungo le ka kofem. Leo so ya siaka la uli leua. La maka le afe ka la. Falolo. Ia malofa tele so mai e tua. Ia o le tātou siva sa mo le nei mo fale atatasi le faipule o le tu malo manu le leua. Ia le u fa ulu mai le tātou wainga. Ia angai mai. Awa pau. Faletsa. Faletsa tas. E sa o tō angai mai, a leo la e whata tari atu. Ia. Ia. Ia, ok. Karikongo le ngei a fiafi o lara ule ko e whaharo inga la whanaloa. E ngai whainkao sa moa lea kungu au mangofu. Ia mai mangu fore kako kaimi. Ole a fiafiri ngei. Ia ole sifu sa moa lea la. Kau mwhai aku iai. Ia e kau awala aku ile kalenga ia mangu le leua. Pare ka sala, karikau. Ia e karikongu fore wha moe. O ko inga ngei. Ia o le sionga suafa e walau iloa I Samoa o lei a kaua. Lei a kaua sa. Pare ka sala karikau. Ia o le ala nga o le wha moe ngei fiaf. Ia o le ngei aso. Ia e kaulawa o ngā mokuru pau sila fia. O le a kaumwhai aku se whaalo alo mauarunga langa e whainkale. A fia o le kamai kai palemia. Ia wha pia foi le fionga le fonga whikarai o le moka. Ma le mamalu I le kapengeka. O le whaaloalo ngei ka ua wala aku I le ko whaia mangu le leua karikau pare kasala. Ia po le fionga ia le ia kaua. E afe ka la kamwhai koe lau ko usua whaaloalo. Pa malulu aku le skeo kusi. Wa koe alu whereke kusi longo winga wale a koe le afe ka la le piafi ngei. Ia o le akala le mako sivu Samoa. O iaingi mangongo ingei. Le au ke wha po le ia kaua. Ia, e le ia kaua kaua mai lesi ku. A o le ia kaua sahale a fio mai whainga maranga. E hala e kasi ale maunga iolo le fia whiringei. On whapelea, o kako sivu Samoa le la whai. Vai moso, ngumela mua. Ia o kako sivu Samoa ngei. Ngo whalongolongo nga po. Whikarai maunga le lewa. Kasi lua koru ka kou e kasi. O kako sivu Samoa le la whawhikai. Kako wainga e mana tāli ua o te mai tūlai siali ma ua whai mai Samoa ia tō
Ja, malo vavtai. So ai ma le siva le nei. Lau fiso ape mo a anda le tolu. O le fale. Ja, leo iai. Tai. Whaftai tele mo le avanoa. A o le i whai ele siva le mo ana tolu. Moenga mano whare i. Ia sei mumua. Avatu se mea lofa ma le fionga le minista o soifua maloloinga. Lau fionga valasi tonga manga tafito. Ia langa lau fionga le tausia tato ainga i vai moso i lo suafa au le mai. Ia o sio uso le o ape le sau e vatu sina mea lofa le ma lau fionga. Ia Ja. Ja. Tusi. Wat voor liefde? Tuinga mala. Ja. Olo ko fingel ngai ko mo aku. Ja, waku se me alofai. Le ngau le la vai. Fefer wa ya va ya tu la visi to filen na. Ja. Le matou tu malo no fali malul muenga. Ya o mai uma o tatou siva sa mole tawala il tatou foi pule anga siata vale leo. O lau fiso le tau talatu fa mole. O mai e foi tatou siva. Ya te oe il matua le muenga. A pe foi le toiva. Alo tama le langi ma soa ma le langi. O mai a inga sa tuala mstanu masa. Ape foi malu ya te oe fale anga. Ya, o mai e fai tatou siva e awala tatou pai pole. Ya malo fa tele le anga le. Ya fa balulu atu Samoa. O lo tau mo fai pe fa so atu a vanoa. Ai le tali tuali maina lo tau anga le mo lo tau. Alofa tu la il ne yaso. O le tumua o ao atua le o sauni mai. Ua mangu maungu ki a seu ka whaaru kupua malmoka. Ala wha peas wha mtalanga. Ola whailisiwa tu mua o atua. E fisosoani ei
I le tātou fast. Whatuatua Samoa I le atua. A upu atu mua. A mauta motai. A wā atua pule mainga I salawhai. A wā inga ina. O ainga fo I nei. Samoa, alofa mai. Sosoani mai. I la tātou fast. Whatuatua Samoa I le atua. O la mata tātou siva. I le awhi tā la. Yeah. Ja, malo whaftai. O le tātou siva leo le aso nei. Ja, o le siva lea tama o le mau. Leo ala tai baia le talenga au pau. Whaftai lawa mo le awanoa, e leisa mātou launga. Wai leo se tau wanga launga. O le sua ngā tupe tātou mea le fiafi nei. E wawe whapea sa mātou whamtalanga, lewa. I o le mea lofa le atama mteina o le mau a vai moso. I lau sunga le whai pule. O le siwa atama mteina o le mau me vai moso. Ia e tala le awhi ta la. Ai eisa vai moso I tau fusi sa le ufi. O le tātou tu malo. Ia o mai le pea. Vai loa. Ia o mai tātou siwa. Tama o le mau, no tātou ainga, awhtai tele. Ia ona wala watu ai lea, ele ainga sa fua tino, o leo o mai lo tau taimi, ia ma lo tau tau ma whai pea, e wha vave la o tau siva, ia lea la wa whai lo tau whinangalo. Sa fua tino, ia leo vai atu a ngai mai le fionga I le totoli, tofilau. Ia po le fionga fo ia tongia.
Whaftai mo le awanoa. O tatonu o le nei aso ua uma ona paeloa. Ua uma ona sa unoa fo inisi o tamali. Mai o tatonu o le nei aso. O pa ia mai ale vavau. E o le whavavau. Tulou lau a fionga le. Tamai tai pale mia. Lau a fionga le sa whapito. Naomi mataafa. Tulou lau sunga ale. Fonga fetalai. Ma le taitai. Ai o le nei tu lau ala ngase leo sa fuatino. E avea ia ue fai masui o sa fuatino. O le tua a o le afionga le pale mia. Le afionga ia fuatino. Le afionga le masiofo ia le mau la ulu. La ulu fetau ima le mau. A afio mai le matou pito nu. E ave lava iei le falo alo. I o le mea lea, o le matou siva le ta wala atu. I le afionga ia fuatino. Le afionga le pale mia. Ia. Afio mai lau afionga fuatino. Tulou au pa ia o le pale mia o Samoa. Se ie sa. I lou nu o lou tua a. Ma tau te mita ai. Ia whawhetai a mata le matau siva. I le a whetā la. A whetā la. Please keep this mic alive so we can. Yeah, if you're mayor, I'll have a masanga, Ayonu. Whaftai mo le awanoa. Ia, o le tangata malo na whasino manga. O le tangata foi malo na ainga. O le ala le tūlai. O le stasi o whaipule mai savai. Ia, o lo na ti, o le toto ma le ano. Le ainga sa tuala I fasto outa. Le fionga le a matimati mai basa, fe pule ai. O lo whapea o na tūlai mai I sa lenga numera lua. Ia, whapea foi ma le a fionga I le lauli ale mali e toa. Whapea o na whailoa le la maasaninga ma stasi o alo. Ma whanau o le nei nu. Ia, me se foi ale matau whaipule. Ai ono tile, o lo whapeo na ia le chapipi. A le taimi nei, ia wale wasau le fast. Ia, o le ala whailoa, o le matau sivale nei. E tawala le afionga ia whepule ai. Ai ono mai I le fastouta.
e tūlai mai sa vai, ia le tūlai mai sa vai, ia o le ainga sa tuala e tupunga mai ai tamalea, ia o malo wava lava malo whalo alo. O le awhai o le siva e tawala ai, tolu afe tā la, tolu afe tā la. Ia Whaftai, tai leanga lei, o na a whamasanga mai ono, ia o le alofa mai, i le whaipule, ia whapulea i whaftai, le au mawhola. O le siva leo le aso ai, whauru mai le sunga a whinau mose, mo le whanga mawhale a se la, muli mai i tua, ma le saanga mo le sunga a taefo, mai faleata tasi ia mo manu le leua ia tapena mai siva na lua o pue masang ia le kungu fa mai kele kai au ai se ang mawar kai au mala sol ngei ke manga ko lele o mai au nga Whapa singa pa i o le awhiawhi. Whalo foi le awhaloloa a wale lupe lea sa whaolo. Pa ia masao le a kungu. E ele kalikongunga o kuisa vailu. O le a kaoko. Pa ia lava mai le vavau e o le whavavau. Mai foi le a makanga e o le ngā kaanga. Le ai lava se ioka ma se pirioka, o se poko ma se mkaukio se kangaka, e mawhai o ngā avesea. A pele o sa mā kaukala, o le a kau mawhai aku le kumalol nge o le whanga ma whale a se la. Paua leo le kumalo, o lo a koa ai pai o Samoa. Le angai a maka mai lava, i maka au koe o i whale se la. A maka mai lava le malai o le koko e oso i whaile la. E ngoko lava i whale a se la. Lalo koa ma muri vai. Me lea, ia, leanga o lea fio mai le. La fionga le mako whaipule, la fionga ia, te kalenga ia masinga lupe. Lele foi e whaavailoro le kule o lea. Lea fionga ia fuakingo. Lafa kunga mawhaka. O le sival ngei. Le fanga maloku fanga o le akau mwhai aku. A pero sa mako kala. O le mea lofa ngei kau au alaku. I le oso. I le whale kua le fionga le whaipule ia masinga lupe. Le fionga ia au mua o seka. E lua afe ka la.
mo le kasi fangua sa ole fale kuole fionga le faipule ia pole a fionga foi ile la fionga foi ile miska lango ole a valau aku le malu mal mamea fa pe foi le sua lau sunga sua ma faminga ia mai se foi fui mal malama ai le ngaka ile o lele tio mai wala ia fa pe foi le uso mal ai lawa ia le ngaka ile o ka ko ngui fale asela a fio mai makala mai au ko kingo male waluma tio mai ya pengala Sorry. Ia le fanga mafale se la matua leva o no tau no nofo o lea sa whaatali tali atu lo tātou nuu I sa whaatoa tau te no nofo mai tua ina e leo mai luma o le a whai le siva ma sina lupe ma kesi to e sauni mai e te siva o le siva lea wa saunia e lou a inga mai sa whaatoa o le a mata masina tu whalei nā lela to sau pese o lou a inga le nei mai sa whaatoa ma nisi sa whaatoa uma o I o mai e whai le siva ta tala I le a whelua se lau ta la o saunia e le toi ina ia victa ma whaletua ia mamato uma mai sa whaatoa
Ia, malo whaftai. O leo ua taudu mai I nei ale. Le siva Samoa ale fionga ele whaipule o tālonga. Ia, whapea foi o ngā yoinga e whai e whiwhia I tangata ola. Lau mo tia manu. Tu malo sa fata. Soluia I pangi paia mamalu. Leo a paul sunga lele ia kaua. Kako iale iai kako wole fa moe. O le alo kulai se fai se sao le kumalo sa fakalua. O lo kulai mai ai le fionga. Ia lau makia mangu ringo pesalo le minska foi o kalonga. Fa pelea. O le foai al kerisiango e foai le melilo. Kau nga fai kaua ngai la o fionga le minska. Leo wa ao lo kumalo mau ainga ke kusilea. Ai valaua ku foi mal fa alo. I lupe fa lele al kako kumalo mai ai ngi walama se ia paia la kuli. Le fio mai le kamao le fionga le kongisula. E fa maka le la sau ngola u fenga ya la mkia mangu. Fa pe foi la sunga pawesi. Ya fa pe foi lo kako kafa funga. O le siva la mkia mangu e amaka le fa kala kako pese. Atan. O le siva lea na whaulu mai e sunga whai mea. Ta wala atu le fionga e limit star, Dr. Valas, a fio mai. Patalina. Samoa. E le toe tau anda wina lau tauto whamar whautanga. Pau au lea. Fesoso ni mai le tātou ngāra wenga i le pōle nei. Wa omana lau pae Samoa. Wha mole mole. Suta panat. Yoi. Tilo le mea lela whai. Mai tilo I taimi. Ma tilo o tātou tai. Tau noa. O le siwale nei e tawala atu I le fionga le minsta o soifua maloloina. Le fionga I le valasi. Asiata. Tawhito. Sele. Wa toa iai mamalu o Samoa le tamaloa. Ia salafa ie. Tātou siwa lea. Tawala latu I le fionga le minsta. Sawia. Nale mape ngā kai mā haia. Tā pena mai tua le siwa hui whakasā. O Valas. I'd say e usu atu whai o se sua vai. Taulo ta oto ma e tilo iai. Le tewa e se e tisoloa. Aina e alu atu lea e se ainga. Olo o fai se lotu ai fai e se tau saminga. Wa e mo le manava na o si toia ina. Le lale ua mate lai. Ina. Foi mais seu falinga.
Ia, malo whaaftai. O leo se mai ui whangasa. O le siva fo i mole a fionga i le ni i whaipule. Ia male minsta ia varasi. Malo whaaftai. O le mai tau i e tuli lava ia. Ungo mea. Peona. Ani e fongo le aso. O vai singano nu mela lua. E tolu o na maunga. Tolu a maunga o vai singano nu mela lua. O le maunga mua mua. O le maunga a ngalava. O le maunga o longa lua. O le maunga o sama au au. O le maunga o longa tolu. O le maunga o fia talinga. Ne masani ai upo le atunu. Talinga e fia whalongo. Le maunga o fia talinga. O le ala le tūlai nei vaenga le fiafi. Vai singana o nu melalua. O lau whaea ea lea. O lau whaea ea lea. A whaina e i oe le lua afe lua spulu maritachi. O lau whaea ea lea. O maia. O maia. Se i tātou lango ina. Ma tātou mamoli se whaafitai o le whare nei o tausanga. O le fast. Whapere o sautala lau o fionga le pare mia lau fionga le sau whapito. Ma le paia, ma le mamalu mawarunga e le taea se upo ufaksa. O le mea lofa lea. Ainga ma sa taua ma le alunga ma le futalainga. Ma le whaare whao sa taua. Aware le aso ma le wha moe moe. Mo le atoanga o lou wha tausanga. Tasi lafe tala. Ele mwhai on taea i sau whamtalanga le paia maualunga. Lea ngai maualunga. E maualunga lava. O le whapele o se tala au whangsa. Marasi. Ele mwhai na whangaloina oe lo tumalo. E titi petele. O le mea lofa lea lo tumalo vai singano numero lua. Tai. Ai ngai masataua. Pa ia maualunga. Ilo tatou sa se tolu. Papa ma whangasa. Tari tonu le whae moe moe o mai. O le ipu lea. E tau wala le minista. O le ipu le tūmalo. E afe lua se lau. Au wale whae moe moe. O le fast nei vaenga le afiafi. Ma lo whaara o tele. Whaafitai. Sauni mai tua, au mua, o le whakasa, so mai ai malauri, o rona au ainga, kare la tai, o tai pao, o mea. Shine.
Sauni mai ia le sau noanga au mua ma le whakasa I Papa Totoe. Muri mai I tua ia le saanga le tapaitai o Rita. Tui maono, a pia foi o le whaaloalo a le a fionga I le Ripatele, ia Michael Alipia Enderman. E se mai stato pese fa mole. E stato pese fa mole penani ono sai marore ono sai mai. Sitasi na Sauri, porota I mau, sivana I roi nae, a yuri fo ya Rita. Seme oli lelo ulilo sa utang fai amata atu tu kualino oe ilo umafu barungalele oteno fo mahu se fili alo otau fai ina ia pumisa sumala uva ai. Ya, malo e whaiganga koe ngā siwa whapena, malo whaptai Rita, lau whionga Toyota. O le siwa lea, o le aso ai, o le whauru mai e au mua le whakasai Papa Toitoe, mō ngā ngai whamaunga le tonu. So mai, Whaftai sa vea mo le awangoa. Ia ele ko iai sa mā kou la unga o leo wa uma o ngā papae ma mamangu pa ia ma mamalu o Samoa. A ole siva lea o le a whaiaku. Ia o le siva si o mā kou e kalesia o le la mosai pap koe koe I lalo le. Kai ka inga sunga toina ia papali. A poli makai kau kai o le vao ma le wharkua ia whangaua. E maisa o le kalesia. O le kalesia lea, paua lea o le kalesia a ko ai kaungu mai ngeile. Sunga I le whangawhakalai, e roku ai, o le kalesia lea o le lamosa. Ia, ai o le mako makua whale nganga, ia e sunga mai a pori makai, ia I le kumalor sunga ia au pau. Ia e whapenga, ia e kawala ku foile, nge kales, le ngei siva. Ia I le mako kama, ia le kumalor sunga laule o le mariakoa. Ia, a le mako e kalesia koa, ia e kau umai whaipule, ia e malilie o le ale lau aku kou whaipule langa walu le kaimi. Ia ae, oi uma e sumai, sa papani, sa lolonga, sa vai a koa, ia whapea foi uporu ma ingar kai, o le kakau siva leo le a whai sumai mkalamai au. E kakala le kakau siva le nua ape kala. Alo whaftai, tai le, anga lei. Ea, o na tātou se mai lea, e iai le siwale I mo whalatai. O ila lea na whaulua, mai le siwale o
Faleata le lua. Faleata le lua. Leo mau lo tau avanoa. A misi faleata. A misi faleata le lua. Ia leo tau no mai. Oi, faleata lea. A leo fiu valau falatai. Falatai. Lea, tau loa whankemingi. Ia, whawhkai mo le avangoa. E mga ko leo mai aonga. Whaku kau pai o kai au ma le aso. A wāra kui mamanu ma kui ngongofo ai o Samoa. Ia i leo le mga ku o pai a whan malo, pai a wha kalalelei, mamanu whale aku o le a kalolo. Ao le a kamwhai aku ngai ku o le ainga. Lauli, o lo wa ainga ngai mai whalakai o le ainga o lo ki ngā. Leo o mai le aso ngai, sei whai se sao mo ka ko wha moi. Ia, na wa whionga ka mai kai pāri mia ma le malu o le whainga malanga. Ia, o le sua le whainga malanga, e lua awhi lima se lau. Ia, ka ko wainga, whalakai, ia, a whio mai whanka ko siva. Kasi le awhi ka laa makai. Fofonga se io pese ma fai loa te leva tu fua o se tana ai ona na fona na malama tanga tanga si ona fa asino mana ole ai na tawa ana le matua moepo malona ai na toa fitu o tama a fio mai la ia o nga fa no so papa ainga o tupu ainga o papa ainga o tafaifa ala mai la ia I matau a e sila mafa atatau ia ui mai ia mafaingata a fionga e mamala ainga tawana se maia Mole, whawhtaitere lava. Ioi, o whaulu au tau siwai toi. Au ne toi tū mai sesi I o luma. O au ele lei lima, toi vave. Le ala na leuna o whaatuso. A ngā I tua o le tātou process le nā. E whaingo fie ai o na whain tātou ngaru enga. O le ala tātou se atu. Ile siva lea o baby found family whaleata le lua e a mo le fionga e le alii. Whai pule, le min stafoi. E iei le mangaku, e le koe papao inga pa kupe le mua. Pe koe tau kafiria po I le ngā. Wa Samoa o le aku ngu kofi. Wala ngā se leo. O sa piapianga e pasingo I le li miska o le atinu. Wayne so yalo pang. Ia o la lauiri pang nge kaukala. O lo ngauso le pasingo ia le atinu. Le mea la lea el kako ainga mar kako ngu. I bainganga el mero I eiso yalo o le kamba kau le bea ma la luo ko luo. Buat la kamai, buat sing-singi malu ya oi pelaka. O ka ko kami ngai, wala ko foi ya ka ko pala lilin mang Samoa. Ai mai se boy, le panga mo ye ka ko ngai nga, ia ai mai se. Ia sale longa el kolkolo ka mauri. Ia pia maya. Au ke bala ku I patua. A mona ia pe bainga e fio mai e ke sa. Ia ase o mako ka puai. Mangko boy. O pelaka lua. O le original founding members le alpas. Ia, paki mai ka koma mai luwe. Kako ainga, ia, kako kai mingai. Ia mai ala o te wa kuiloma.
sila Sala whahila uta ua ina O te paa toia toia ina Ia o ngā ua mata matai ta O mai pea o le whanga Paula mai le lulila Ia, mo te pia, e koru wape ka la le, ka la le siwa, le pionga le minista, paptai. O le minista, o Wayne Fong. Nga whaingai. O le a tātou se e wawai foi. Se i tau wha saua i lalo i le meo le toto mawalunga, ma le tū o le meo le whewhe. Ono o le langa mai tua i ai. Se i wha siva le tātou mawhtanga. Fo i mai le tātou pese vave lea. Ia ona se e lea. Le whaaloalo i le fionga le konsula o ao le malo Samoa. Le fionga ia whemata palsolue po le fionga fo i le swafa i le malu konsula o Samoa. Sa auni mai lau sau nuanga. Malau ofisa. Mai tātou pese. Yep. Ali, ya. Ele ay umagi kalalumba. Lima se fua. Olo makimo mai le lalo lagi ako. Kung kapag fay lauli, oli mai. Ole ako fay ang ilas kau makali. Limay tene, limay te, limay tama, limay te, limay oi, limay fabe, limay sa wale. Ay na ali, ela sme. Limay ako, limay ati, limay mama, limay papa, limay oi, limay fabe, limay sa wale. Ay na ali, ela sme. Ay sa Liang iluma, lilang loma pa ako pa. Awale popole pule oi lauli, olo makama yuteri mamami, lir kaya lir bo, lir fai mai say hey ho, pule a oi lauli, esa ol vavao. Limay tene, limay te, limay tama, limay te, limay oi, limay fabe, limay sa wale. Ay na ali, ela sme. Limay ako, limay at, limay mama, limay pap, limay oi, limay fabe, limay sa wale. Ay na ali, ela sme. Faila ke mapua. Fai e te matua, ole asa mea fai, ole ta fi, o tau susu povi, fai mai e ale povi, o au e lotu. Yoma! Keep on turning, and see proud Mary keep on burning.
tirari moea. Si tiare, tiare, tiare. Oh, aue, aue, te noa noa. Iku tirari moea. Aue, tiri maia, oe. I pora pora muie. Va, tiri maia, oe. I pora pora muie. Si yoranga, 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 e vai e Tahiti. Aue, aue, te noa noa. Iku tirari moea. Si tiare, tiare, tiare. Oh, aue, aue, te noa noa. Iku tirari moea. Aue, tiri maia, oe. Ki pora pora, uia. Va, tiri maia, oe. Ki pora pora, uie. All right. Okay. When the sun shines on the mountain and the night is on the run, it's a new day, it's a new way, and I fly up to the sun. I can feel the morning sunlight, I can smell the newborn hay, I can hear God's voices calling on a golden skylight way. Uma paloma branca, I'm just a bird in the sky. Una paloma branca, over the mountain I fly. No one can take your freedom away. Ngalu patu, ngalu ngalu pati pati. Emoe te waka, emoe te waka, emoe te waka take le timua. Ngalu patu, ngalu ngalu pati pati. Emoe te waka, emoe te waka, emoe te waka take le timua. Io io isama oyo oya woi tuki tuki kama tuki tuki demo ete wakatake letimua. Ja, malo whaftai. Leo a fio mai le tama le malo foi le fionga le konsula wao le malo tutotasi. So na sao foi le nepo. Ja, fio mai. Ya wa vera le fala. Ele koe kai kua se kala. Wa kure mai o le tai tai o le sauninga ma le whai ngano pa ia le kua. Aro kura i aku. Samoa e au kilani nei. O le siva nei al konsula. Soso ni ai le whai ngā malanga mai se le wha moi moi. O ke wala wak foi a sa fata numertas. Ina ia fio mai. Fai so tatou sao i le wha moi moi. Le whanga mata autu o ngā ngaifo o le malu nei. Ia afio mai. Afio mai vai whakasi i ka kosiva. E ui aua maea. Ia ua ale. E fionga le parimia ma. Le fionga le sui o le tatou i tu maroi le whanga. Ia e afio mai. Ka kosiva whakasi. Ia ea vesu ka kosao. I le wha moi moi o le wha. I keu whapera uri ia. O le koe ango aku i ala kou. Ia e le mwhai ngalo. Le mwhai ngalo. Le vaenga whau whai. Ia le ua e ngei ko whika maulunga. Le me lea marau whaaloalo. I o le sivan ngei. Mo se sao. O wara wha moi moi o le kako paki. Ma le whaaloalo lava. Mole le mabalo le atunu o lo tumu tumu i luma. O le fionga takai tai pare mia.
E sini no tau so ese. E mata ngā o la o tau soni atu. Le pisao le. Al parmia. Tau le tau fia poeta se eisa teipi. Yeah. E pei o au mai le fiu I whawhati o unei mata le fiu I wa ai au e le alofa Ua tau aso I le masi asi Ua o le tiu wha matala oa Talu le alofa ua Toa toa pelea Te ingalo I tai sau wha asoa I pelea Te ingalo I tai sau wha asoa E tu manu a elia I le whea ngaiga Ua o sia nei ni mo vamu Pei o se miti po o se lia I lo ua lo fa sa fa lilo Fa ana una ua tuia Te o e la ulupe Ua mata I lo fa moe moe Ho! Aftai lau fionga e le konsula o le tātou malo. Iau ki le nei aftai le malu. Aftai u ainga, e le whanga, ma whale se la, ma tautu sa whatoa. Alo aftai lo tau anga lei ma le manatu le tama le malo. O le mea lofa leo o tau no mai I le tātou lau lau. E tasi le afe tā la. Fa mea lofa mai le ainga o le fionga ia le ota laki sio. Fa aftai lo fionga le minstam. Ia, wala watu le. I sunga I whawhengainga o lo. Fa manu mai lo tūta wanga vale lea o lo iai le sunga le toina. Ia Victor Powesi, ia leo la whatu le. Fa aloalo. Ina nei vela le fala fia tulai ia alo iai se nganga foi I manatu ai mātou te whaaloalo atu ia ai se tasi o lau tau lau ia lewa la whatu lau tau sau noanga le nei a fiafu a mole le mamalo le tātou atunu tu ule tau fia poe hata masoni e tuai le apisao le fionga te mai tai palmia e iai le taimi ma le tai au Ia, yo se fatu male, pa ia le ainga, su mai o matalo mai au. Ei upo le kongu e ese le pungi loa, ese le pungi makakongo. O le wau maku le siva so mako wala le fanga o mangiangi. Wala fio usoli mangafa, whekalainga ya sa ka ngamba fuaka salai kia malau niu sai lua. Ma le lua moanga whankau. O whapea leo se kala. O le siva lea, a lau kimuia le ainga ki ngā lau kimuia I mangiangi. Lea ngā amaka ngā ngafi le lua afe kala. Ia mese whalo longa sa whakingo warwhainga malanga. Lea ka ofi mo e lau. Mela leo la ainga nge le mangao ing fasi mea. A le la wha umaku mako siva. Le lima se lau kala lea. Mangiangi umao iai. Ia kako siva lea whafkai.
Ia, malo whaftai. Iei fo swinga o tātou. Porkalame ma mea whapena. Langa o le tātou te mili tino ma le tō tele o leo whainga ruenga. Ia, a iei fo i o lātou tua ngia tā ua tele. O le ala lea, Samoa. E le whapea o le whamuta ai le tātou fia. Ia ma le tātou mawhtanga le nei aso. Ai tā ua a o le tūlai le sunga le whawhengainga ma le whaletua. E fia whaamria ina le tātou mawhtanga. O na tāpuni alo ia ila ia lea o mea sa tātou whaia. Ai tātou te alo i tātou siva Samoa. Alo fo i tātou fia. O loo iai i le tātou vai tau mawha. Ia mai lātou ele i o mai i luma i nei. Ia lafo lātou se leni mawhaia whaulu a lātou au siva. O le ala na o te wala uri el sunga to ina. To maia. Whaftai mul mātou au noa, lau sunga le whonga o le neas. Ia mātou te le tūlai ngungu. E whoile manatu o na o lo tuotuangia al paia lau whainga ruenga o lo sumaile. Sunga le toina e o se fatu pātea ma le wharetua. Tēnā ne whoile sunga le toina pensione. Ia ma le siloa ma le wharetua. Ia ma le paia lau whainga ruenga o lo tāpua ia le arwhaiva o le nei asu. Whaia o leo. Paia o le komiti whawhoe. Ia e momoli atu le ngā whawhtei tele mo le wala uria o le nei asu. Lea ua mata no fo le paia o sao nei. Mau o lunga ma mau te tia le nei asu le viinga o le tua. Wha maruru atu, fio mai lau fionga le tamaitai, pālemia, me se foe le fionga i le fonga o le maota. Lea foe le teitei fono, ma le paia o lo tau au malanga. Ia whawhetai mo le nei asu. Tu mau o lunga le viinga o le atua, o le tatalo, ina ia pāpā ve loa whamunianga. Ma ia utu mai le langi whamunianga, ia mai a tō anu le tō whama le whautoutanga. Ina ia inu malia ai le whaatama sari inga. Mai se lutu vai ato Samoa na poto. Peo na ele ne aso o matanga o fie. O le taunu mai le tasivalu tonu o le tala le lei. Taunu mai lai whai mai o lo asu mai. Ia ana, ia le taua foi le whai mai o le whaita singa o ana. O le memo mual na tā ofi. Na tā ofi e le tala le lei. O le fufuri tuai. Tasi ai Samoa o mai le so. E iai a tātou vaenga whai wha. Vaenga peo ne whenga iai ma whainga upu whai. O mea e te tau ai. A iai le tantununga o na poto Samoa. E tasi lava i tātou, tasi lo tātou whala. Tasi lo tātou adi. Tasi le whasinonga. O le tangata malana nuu, mai misai foi leanga nuu, malona whasinumanga. O le whiau lea, ma le whiau mamori a le tala le lei, lea su mai sunga toina, mpea lau whainga aruenga. No manui nei o manuia lo tō al whaiva. Tasi Samoa. Ei to tonu al upu lea. Whātua tua, i lea tua, Samoa, ia tasi. Mea lea al paia o Samoa, se tō mai se tātou pati le nei aso. Tasi Samoa. Tasi a tātou tama whanau. Tasi a tātou lupe whalele. Aina ia tasi lo la ei. Ia la ei vi ingo le atua. Manu te leina le nei a fiafi. A mese foi pao tala file lim tuamur fua. Ia anga le lei mai le atua. Whala o lau peau. O wara toi whalau watu iala. Ia o mātou tu iatu muri panga tapu o ilo tuol whaivu whaftai. Manu ia le nei aso. Ea, manusina le soa, e no pau le sunga, e le whawhengainga. Whamaruia ai, le nei poto patonga, whamalu ai ao lofo le tātou matai siri le nangi. O le au tātou uo e whasoro a pēr le tātou porkalambe, o le mea siri, a tu ua i tātou, e le au whaingaruenga, a wa uma no whamaruia mai, e ei fo isi au o le au whaingaruenga, ia o le amwhaio na lātou tāpunia alo ia, ia le tātou whamoe le so. Mātou te talo ina ia manuia o whaiva paia, whaiva mamana i lau sunga le toina, whapere whaletua ma le mamalu o le kalesia. Tātou whaili sauri mai, o le sau noanga le nei, ia a wā whaile whaalolonga,
o alo ma whanau o ainga, ia o e whaasina ba e na au iau, ia awa ia le fionga ia tomata nora, ia male whanau, a fion mai o le tau a vanoa leo. Taila o fionga le ataua, mo le avanoa matanga o fie. Ia, tulo ia o pāma, whainga, pa ia ma malo o whainga malo, e mai se la o fionga te mai tai palmia. Iwa, tula ia tu e whaleo se whamatalanga le nei tula fia. Ia, pelenga lava o le maftanga le tātou a inga le whato tua i le tua sa mo o tas. Ia, wa mafua le nei siva e tawala, ia o le to fine ia to mata nora leota. Ia o le mato tu malo mai ano a maalua. Ia ai tamo fai mo se la se lengi e maua. Ia so ni ai me fai al tatou. Ai nga fai. Ia o la tau fai le siva to mata ma le fanau. Ia tala ile afetala. O ia ni solo mani ano a ma tono nei mat. Ia o tatou siva nei. Tatai. Audi mai tua, a siva, a tu, family. O i vai panua o mai vai le laumua ni usila Samoa o solo le petuta ua e a fio ai le tau fia a fia la tonta matu mole sata o le anua le mana i e mana tua tala i papanua numera mua mua o somo mahiranga mua o nai o na wala e whaata angi e se le winga e la patopoto pe i o le li o le masina ai po i o mala e fono Olo o te ua i o le tō pasi umo o mai oa Tua la longa fua fua E alala i sa le utongi O le lima matu o pale upo e taua tusia I le mawai mata ula papa Sa le utongi Sa una e alu Ia, malo, whaftai lo fionga tomata, tai tere, tai Samoa i le anga le nei, ia, mo tātou ainga i le anoa maa, whaftai atu le anof turai, alo, aunga. Ia, ona so mai lea, ale, sau noanga, whauru mai le sunga i atu, ia, sawia le avanoa lea. Whaftai, whātulou, ngā ngai whamaunga lua, e leo malanga mai le tambao le tu malo le whatalainga ia foisala lilo tu uiane tu e tai nganga i fotolu ia o lo suma e le sunga lauli o malitoa lala lea wa tāpena ina e ulua inga ia le siva a wale swani le tātou whamamole ne yaso e lua afe o le tala le tātou siva ona maia Sauni mai i tua le fionga i le sau, porota i mau, theo mau mea le lua, e a malona au aiga.
malo whaatai. Kei tele lava. Ia, a whio mai ali. Lau whionga le sao. Ai whamaunga kasi lua kolu mua. Ka kolu mai. Malo whaatai. Ia mga kua le ayul ngalu pe ia li anga le kai o ngal popo e si ui o papa. Whainka pa ia o le aso. O le aso o lea waka oko i muriava o avaloa solonga o pe au lasia ma au kakaa o le vasa o le fesili. Aisea! Lele au waka oko o se ala eo. O ngā mga kulea ia. Lea avea le leo le alofi. E whai mafonga kau moli moli. O le paia i le ngofo a whawhiangainga. Mai lava i le ngangai whamaunga kasi lua kolu. Ka kouru ngei. Kasi le yafu. Kasi le alunga. Kasi le fala. O mai lunga ka ko siva. E le koe aingi pai paenga. O le kai miri ei. Le kou. Paia ai. Mamalu ole. Vaenga whau whai. Kalia whau kuanga. Kalia whai kionga. Malu ai lo kosa wale. Ya. Ole awa. Mamau le ngangai whamaunga ngumelkolu e whailo kako whamoi moi. A makar kako kausala. Kasi lua kolu ngangai whamaunga. Fiku afe. Lima selau kala. O mai uma siva. Ya. Akai. Sili e maharudu e se asituri a e tau mawhai e te ori i wa e miti i se whamusi koti ua siri lava pinao i mea tanua Mana ia te ona wharesa Ua whaafua tonu mai maunga Sasa e isi sifa Le me ko isi la mosa Male kakoliko Ia, malo whaatai. Ia ainga. Wasa tupua masa mali toa. Mamalu lo tau whale tolu. Ia, whaatai tele le lofa ma le manatu le awhionga le minsta. Le sunga lauli le mali toa. Ona se mai lea, o le tātou whaawiwhianga ma le siwa. O le sausanoanga a le tina ia tau vasa. Ia, o le ainga o le whaipule o le sunga ia se ula. Ia, a whio mai tina. Ya e mua no fa maru atu de pa ia man maru au malanga to pa ia mau tau sa to te mamaru ai atu no man tala le ia fa maru atu no atu tingi fa tau sala pa ia sa moa ia poto mai ne ia fiafi ia fa pena foi se rangona lo matua nu atu to pa ia fa tino tau sala ina ona wa uti taimi o pore ne o po upum po la unga e lo fa tu o mi taimi o taro sa pat ala matar siva tawana ide Ina komisina wa onga se ula itu au yoane. Tasi rafe talan ma tau siva. Fartai.
whaftai, tai tiri lava i le tuawhine o le fionga i le minstawa, onga se wala. O na se leo le tātou whaalalo i le e whakasai o tara, ia, mo le lātou whaalalo foi, mo le whaamoimoe o le tātou aso whanau. Le kalesia lea na whanoi mai nei. Ya wafkaile, kule leso mo le vangoa, o tawa lengi upu sekele, ka ko amaka mai ngafi lau fionga palmia mali, ka pingeka, yang waktu mako kala ngafi lei, fa makafia mako upu, kayao ka fa makafia upu ngai kale sia pia mai ka ko ka puanya kayao, ya ia faise siva mako ke muri al me ko ka fio yai, ia faise siva le kale sia i, o tawa ngai. Ya o tara uma, me uma ko kanga mai la fo sol ngai. Fa uma ka ko kayau. Ya, ka spesi. Sauni vai tua le siva loli. Maonga malolonga. Ya, malo whaftai le angalelei. Ora walau atuai le mo le ngang whalalo, whamole, waili tātou taimi. Le sunga loli, waonga malolonga. Ya, mo le whalalo, mo le fionga i le ni whaipule. Ma le minsta o ngā ruenga te tele le malo. Ya, whapefo i o tātou wafu o le tise. Male suavai. Sumai. Ya o ke whakarofa le mamanu kele o Samoa o sumai ngai vaenga le fiafi. Whakarofa kuloli ngai vaenga le fiafi. Whakarofa foi mamanu o ka pegeka. Kamai kai palmia. Mai se whaipule. Ya o ke langonga. Kako woia mamanu whale kua. Lenga sulfai ai mane koa. Lewa kako sapi ai naso ngai. Mai spaki. Ya o la wala ngai. Le ipola fai a wala kulisunga ya olo. Fiki va ai. Ya awala kule le ko ingao fau susu walo par kingaya malia man fangau ya la amakan ga ipule afekala salenga ku belalua salenga ku belkasi wa waiga suma ya la fole ipule ole ipule umal pogai manguia ka ko pia Si malemu alua, maleno foa papa elua. Ai te faalo aloa tu, ia oto e matutua. Ai awhai ile mea sao, ia malie ai lo fina malo e mua tolu oe. Wha amama lo loto, ai soia le o. Ya malo loli
o tau popole ne te o solo ma i lili a le se ambulance alo fa tai le anga le. This is what it is. O nganga o loto te ngata tātou te toso ma taina mai e fusi. Fusi e le whau o malo ai sea. Leanga o lo o iai le loto alofa. Ma le mandatu le tātou a inga whau whai. Ma le whio mai o le whionga. E le whong talai ma le whionga le tumai tai palmia. O le siva le nei a le sunga ia misa. O mai o le tua whawhine ala mai ai i le sunga ia le atunu. Le whionga le minsa ia o pisinisi tu mauti a le atunu. Tuilomba, a whai o e lata mai, o leo o wala watu. A whai e leo o mai, o le ainga leo le whaletua, o le sui whonga whitalai, o le ainga i le tai, o au apa au mulipola. E sisi au apa au mulipola na whaulua mai. Ia, a lova tai. Ia, whaftai, sa vea mo le avanoa. O te manatu o lea ua mapu i sa sanga le utunga nai muli nu uma se polata emo. Tali tonu foi o lea ua mapu i le toa le so ainga le namo nai le tfale tua masanga. O te tali tonu o lea ua ta oto i panga tia o le tautianga i le si ua moa. Ia o upu e whai le whaasale leanga. Ai ao na motu o le pā wailoa. O le siva Samoa o le atau mawhai atu. E tauala atu lea i le whale tua o le sui whafonga whetalai. Le whale tua i atili langi. Au au pāu mulipola alo i tafua. O le tupuanga o le whale tua. O lona a inga tina. O le alo sui sala mai sa to le pai sa fai ia mamata utu atoa le ainga sa pesta ai mai se foi o sa papali ia le ainga sa malietoa malona ainga tama o sa matau i fale la tai pai o falfalu soli mangaf fia me male tamaitai malau sa fainga le muanga ia alo maia o lau siva sa mole nei o le atatala i le afe lima se lau tala sawia Ia, malo whaftai leanga le nei, malo la papale maun sai, au au te loa e tasi lava, le aunga o le wha moe lo tātou iei nei, i e lea ia las tasi, e wawe tū ma tūla i ese atu, o le tātou te nuti mea wha tasi, ona o le aunga e tasi, male manatu e tasi. O le tātou o e whaile, o le siva le nei, o le wa o fonti, o leva na wha tali o le alu le wa, a le a e whakankat, ia fio mai, va a fonti, atu pai e a inga lua, sa alvalasim sa whenui vau, malu lau tautua wha.
Yo mga ko lewa. Maka afa pero ila ke wa surua kulonga mamla mai ngu maka ngofi. Mga kulele ko e kapu e inga le fa o feloman makila wa o lelewa. Su e fue le kai o ako. O pau foi maunga wa le lingo vang. Ai sea. Ia le kalang la kaua. Ia ngo mga kulea. La wa fionga ka mai tai pan mia. Te whainga malo, le wakoa. Ko mua mapule i kua mala kawa ingar kai male wao fonki. Mau ke le koe kawa la inga lo ko fio mai, maliu mai, kala mai ao. A le wao iau fonki. La whaila lako sao a war ko wha moe. E ka kala le mako sipa sa moe le afe ka la. E le o fio mai le mako whai pule, le fio ngai a mau ka puai. O nga olo nga lue pea. Ya. Ai e mako kar ko ngunga le yo lo mangwia la le soi mai le fionga le swimming ska nga luenga nga ke sila fia le la walo fangaloa nga fai le fa ka usanga ka ruai wa malepe le ma se meo koe ya ai fa kai ya ba fonki alo maya ka ko seba afekala Samoa ua pai mo stay Lauta alo wa malieo Alo sa ili malo Ua ilo ai O Samoa i o mao O si o tatu Ele ilo e papanua A o lauta Malo whaftai, taile anga lelei, taile au mawhola. E le wao fonti ma lau tau foi a tofi, eile telenga ia mau, sios. Ia, o lewa anga i mai ia le ala i tanga moa. Ia, o le manatu foi le whaipule ia taifu, ia, au mai o lau tau avino lea. Ia, malole on sai. Malole on sai me uma. Ia le ala lo tula ai. O ki sau mai me mamao ai ka o Amerika. Fa mai Trump. Va ai le kamala walu ngi sila ele ngionga ainga. Ia le ala na va ai. Ele titio ainga le tinu. Fa nau ia tatu tamai. Si ufanga fa latai. Ia le o mata o mai. E fai se siva mo. Ta wailo suafa le tinu. O e pele lo wanganga. Ia o lau siva lea, ta tala le lua afe tala.
malo whawhataitele. Ia lo tātou wainga. O le a tātou oe wawai foi. Ia whai amaka ko siva. Ma whai se malo longa. E oi, e tā ua le nā. O te walaulia. Ia le fionga e le limin star o whainga whaiva. Ia whapea foi min star o whātoanga. O la fumanu, wawau matua. Ia o le tōtele la tau le whi mai e tau whamul mole. Sa vea, sina wanoa se I usu ai ma whafonga. E lua la pese leua. O le au tō lucky. You guys are very lucky tonight. Not only as a politician, as a man of everything and a lot of beautiful, beautiful, wonderful talents. So here he is tonight, singing live for you, ladies and gentlemen, right in front of your eyes. Please welcome the one and only La'auli Ale Malia Toa. Ladies and gentlemen, select your partner. Tango le limo lau mana mea, lau o, lau panga ne fio mai mawe, pau ngal tato dancing floor. Olewa, solo minute te aile tu la yono le viate. So there's plenty of time tonight, ladies and gentlemen. Have a time and enjoy yourself. So we are. Manatu le mafutana hoe mau le manatua mai ita ho tu mai ita hilo fatu uma te tala no ai momo oia ia se aso da to e fiaba ai everyone osu e fuli mai lo tua na pele tele tu Mana tuai. Come on, sing it. Imosu e fuli mai lo tua le polonga te le lava. Afai o lea la pele ua lava. Noa noa ua foli mai oi aue lo fatu ua ta mai le ngausa wale mawhaia na tinei lo fia vai.
whai ua e fuli tua mai. La upele ua o vai vai. Everyone! Imusu e fuli mai lo tua. La upele te le tuna oe. Tau o sau songi, o sau kisi, ia mana tuai. Everyone! Imusu e fuli mai lo tua, le poloma, sa le lava. Tata mai le mosa wale mafai na tine yellow fieva ai na fai ua e fuli tua mai le fia tau ina vai vai. Everybody sing! Muli mai lo tua, la upele o tele tu na oe. Tau o sau sogi, ma sau fusi, ia mana tuai. Poloma, sale lava. Hawhai olea, na upele wala na pera. Hawhai olea, na upele Hawhai o lea au kilani o lau oe ne pelelena. Thank you! Amai tato patpatele mo tato paili. Walegi mo wall fali. Vai. Palongo mai foi lá e se o calafoia ngai o cake. Ele o koe pese fua se sir vai kau ngai. O pese ar kupe. Ai fai ngata lo to pa ia mo lo to mamalu. O sao le fai ngamalanga. One more song, one more. Come on, let's shake it. Come on. Close your eyes. Imagine a lost memory in your mind. Realize the thunder of a guy makes me wild. Long ago, everyone, what so long ago? Come on, yeah. Long ago, what so long ago? Shake it. From now on. It's spiking from the wall. Leave for today. Any memory in your mind, always say, oh no. Long ago,
long ago. Was so long ago. If I knew then what I know now, it's in my mind, In my mind, it's in my mind, it's in my mind. Hey. Long ago, was so long ago. Long ago, was so long ago. All right. Who am I? Who am I? Steve am I? Honorable Audience Manager with another one for your summertime rage. Rip this one for your music of this year, man. Every day, I wake up so you're dead and by me. Hey, I lost the way. Couldn't believe any more the word I had to say. Oh no, long ago. Was so long ago, and long ago, was so long ago. And from now on, this pagan can't go on. Hey, before today, any memory in your mind. Always say, oh no, sing it. Long ago, was so long ago. Ooh, sorry. Long ago, was so long ago. Ooh, long ago, was so long ago. Hey, hey. Ladies and gentlemen, olo koi fa welcome kom skanga. To the general. So gas gonna buy. Yeah, gas are the guapo. Yeah, me. Luma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lumelo lima, melo lima, melo lima. Luma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lumelo lima, melo lima, melo lima. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que duele, luma encima. Agua amamele, kai, kai, ika. Ole música, otra cosa no fue América. Hoy viola, de lue mai se ole ye ye, se mi le ai, te ongare e ke faile, ave se ngama a oi na ukanga, ole sigo papa, simba o imale na ka, ay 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que duele, duele encima. Agua amamele, kai, kai, ika. Te fa ama y ole música. Otra cosa de tu.
fofa. E ai, oi o simolo. Nā, konga. Tūra me upa tau tas, balika la kūna tia tia. E bawa lau panga ta pea lau sapa unu whane na le bautada. O tu pura kisi ma i le musika o shaki ma le baena. Di chibi ana tama i o se me se si va i o la tola. Satao, satao, i le tia tia da wai savo. Satao, satao, e baile au a trova le po. Satao, satao, i le tia tia da wai savo. Satao, satao, e baile au a trova le po. Ya, malo. Malo, lava. Senso que Fantastica con cabalea. Ya, malo fa tai. Ala lamba ilalo. Ya, ala fa mai atu tato por kalambe. Ya, ida ya tato siva sabo e se fulu le totoi. Uma loa, ya wa o tupe uma menda. E so soni ile tato au malanga. Ai maise o le tato fale. Tu to tonu o le tato se e yai. Ala se e yai tato lo na winga. Ala fai be reanga mo le ku mai lu mai. Ya, malo fa tsai. Ole siva sambo le nei. Mali di mbaya. Apena foi o te lo o vai vai le tato te tai. Le fionga te mai tai pale mia ma le au malanga. Ia ai onda. O te musu e tali tua lima lo tau anga le nei. Siva sambo le nei tawala atu. E le fionga e le sui pale mia. Tuala te vanga poni fasio. Le sunga ya te vanga lau niu a fio mai. Hello, hello. O te manatu. O aso whapenei whai mai. O tala e whai le matua wao whai mai o titi ula le fusinga o mansinga. O tala e whai e li o le tai. Whai mai ua pae ula le tohi o tau tai na i paenga. Ua paia mawalunga le aso. Ai le ia se tau wa ali mai na tau fafuata le fili ai. O le aso. Awa paia mawalunga le aso awa le fainga malo. Awa la fianga le tamaitai pale mia. Male mamalu le kapeneta. Le ai fa asasi na se toe sona lu ua le fusa. Ua uma ona fala lanu e o tātou tua oi tapui ma o tātou tua oi. A wale pai o Samoa ua potu potu. Ona manatu lea. O le aso ia ua manatu atu o vela le fala. E leo a wai maile. Susunga le sui pale mia. La fionga ia tuala poni fasio. A wale pai o la inga sa tuala. Awala fio tuala malona fale se fulu. Salam malona fale valu. Fale nga ati o le maupu o sa tuala. Awaya vai fale me te vanga. O tama ia la tua te tausia. Fale upalo o salmurianga. O la mata la mata o tausala. Ile afe ta la. Sale aula. O sale aula le tautala. O le matua. Elo se matua la titi o le matua e ngata i matua. Pai fale me te vanga. O la fiafi nei. O la sa la tatou. Hello. Siva le fala. Amata la tala.
lo fa tai. Tai le anga le nei sa le aula. Le fa tu funganga le nei aso wa sa tuala ma sa pesta. Atu lo na fale se fulu ma le fale valu o sala. Lo lua to lua te vanga ma vai fale ma le mamalu ya san murianga. Fa pe lea se tala. Samoa. E alu ale po le nei o fai tatou siva. Ai o te tali tonu. E te tali tonu fo i lo ufa mo moe ma lo langona alofa o lo ia nei. E leo maua le malosi o le fionga le tumaitai palemia. A tātou walo lofa lo tātou te tai sema so man taimi ina ia maua lona malosi. Ona whapelea o le atu lai whaalalo lo tātou tama, tātou tina, le tātou tuafine, le tātou palemia o le te tai o le atunuu. O le a alu e fai se malolonga, a fio e fai se malolonga. A fai wa fina ngalo malie ia i Samoa, fa ilo mai le pati. Fa tele la wa fionga le tumaitai palemia, o le na wa pati Samoa, ua maua lo mātou taimi ma le awanoa mo la ua fionga. Mātou te popole i lau malosi, ina ia lava, lau malolonga, au te alofa ia toi. Ia pati ane whaafeao ai le fionga le tumaitai. Ia le nā foi wa fio atu ai ma le fionga le konsula e le leo atu le fionga le tumaitai. Whaafetai i le malu o le malo whaapitoa. Le sunga i ana nai. O ia le nā o le malu o le malo. Ia vailai. Ia nga maila ia le I o le la koe whaile sika ko sifa Samoa. Ainga o aua paau, ainga le tai muripola, aua paau, tafua muripola, o ainga whaarua le sifa le ainga le tai, a fio mai le tai mile nei wha murimole. Sauni mai tua le ainga o tupea, le wharetua o le fionga le minsama le te fono. Ya. Ai o ke lai faia se upu mo muanga mo liaku fa kai fonga le aso mo mako wa vangoa. Fa tai o le ale fa umias fam talanga. E mua muanga fa kulou. Ile fionga ka mai kai pare mia mal pai o fa nga malanga. Okay, fa kulou foi. Ile paia o Samoa o pokpoko le ngai aso warfa moi. E iai lau kari kongunga. O le au leo i paia o Samoa. Mai le onge le ufkia sa ia paia le pare so poia. Ai, uki foi so maka ukaimi o whakulanga inga mai. O le ale wha umia las wha makalanga. Le paia o whainga malanga. O a inga i o le sui fonga whekalai o le moka. Le a fionga i le sui fonga whekalai. Le whekalai nga ia aua pau. A wā alo maria koar ko wha mar ko lua maupu ia whare mangongo. Ai o se uso i le kamangei. Le a fionga i le li o a inga. Le susunga ia muripola ala paki monga suli sa muripola. O le ala leo le makau sa vali mai. Fa pelea. Le kamai kai pale mia mal paia al fainga malanga. Alo maya. O le akau ma faiaku muripola monga suli. E uianga wa kumuli le afionga kamai kai pale mia. Ya ai kakau wa nga fakau winga fa moi. Fa pelea. La wa fionga kamai kai pale mia. Ole me alo fa le Christmas. Awar fainga malanga avia la.
Lawa fionga. Kufonga fekalai o le maoka o Samoa. O le mea alofa le o Christmas. Lawa fionga. Le kai fongo. La aule le Maria Koa. O le mea alofa le o Christmas. Ya. O ke malanga mai Australia. Su e mea lewa ngoa ngā pō. O ke fia mafuka i lau whaipule. Wa lewa ngai ngei lau whaipule. Ma ke lei koe whailoai. A leo ua maua lewa ngoa. Ma ke mafuka i malau kama. Ya, o le mea alofa leo Christmas. Ya, o ka whapea lea. Ma ua ar whalongo. O lo iai le whamoe moe ar kako ua inga o le whakua kua le kua. Samoa kase, fia whakau nguinga i Samoa. O le siva Samoa le la whaia le ainga o le sui whang whekalai. E ala le i whamoe moe. E lua a wheka la. Ja, Aftailo aiga le tai. Mailo toto pai. Hello, hello, if I tell you le basa. Si o te tamau ai na olo na wamai. I lau panua na matina le alititai. Ne i silimia i ta Samoa ko ai. O talanga le lalulangi e te silapi. Ai, ai ngai le tai e ua e masali. O le toto e tausia le pēpani. Alo Vaftai, sa i lau fionga le sui. Fonga fitalai, Vaftai no tātou ainga le tai. Anga le lei le tua. O le siva le nei, a tama whanau o le fionga palauli mo le i tumaro palauli. Ia, mo le sunga ia langa aia. O i la lea na whaulua mai ia le siva lea. Ia, fio mai. Palauri. Ai uma palauli ai. O mai e sisiva. O langa aia le whaia upor vaenga whau whai. O mai. O langa aia e leise korua. O ai se ka siko. Saua ngofo malanga aia. E ke manguia ai. O palauri ar pule. Whawai le siva le whekara. Lea. E ko ke vai kupepele ai. Ia. Malo sua. Vaftai, anga le nei. O walau atu lea ma le nganga wharalo o sisters o tupea po le o uso o le wharetua o le fionga e le minsta, ia fio mai, ngaro mo le avanoa. So o mai tua ma le siva anganga e maunga, whamole mole, nganga e maunga le lua.
Whaftai lawa mo leo wanoa. Ia tula ia tu mo le whaaloalo. E tawala atu le mātou siva i le awhionga le laulia le mali o toa le taitai whono malona whaletua. Ia mai lo ainga, mai le loa ainga, mai le tongo. Ia o te wala au atu ma le whaaloalo te le lava se isu mai sa al tatou siva. La te tala ina i le tasi le awhi sena ta la. Ia. Sai lava. La, maia watu le popo, mtu le popo. Le la langa la naipu le malai. Ia fa pe voi o le tei. Kawirili malu le malai. La lotea. So say, it's on my phone, la lele. Lele, feel me so bad to move. I thought to a lele. Lele, I love Ainga. Lele, I love Matamata. Awakota, my essele Matamata. I will look at Tonole Ai. Suia vave o laua ai I le moto le whai te au ma le whale sara o whaasanga mai tai Na e toi to kale i uta Whale a onga o kaua uma Ai luma whale le malata o lota ma whaukula Oane I e sili I a pesa mai tea Ia, malo whaftai, le tātou ainga mai le tongo, ia, le malai le alotea, le malai le whautunga tangi, whaftai le anga le lei, ngā ngai maunga, le lua, a whio mai. Ai aingi a fo, i ngā ngai maunga ngumela lua, o ko kongo le whale ngei, o le siva lea le kako I kumalo. Le kulai mai ei le whikalainga ia se uamuli, whasitoma. Ia po le whionga fori ki a kongo ko inga o le kuakange. Mela lea, ia o le kako siva lea la whai. E le koi kelingi upu i le kaimi langa o vave le kaimi. Ai alo mai loa ka mai le pesa. Malo whaftai, ngā ngai maunga numera lua. O le sivale nei, o le sivale nei, e tawala tu se tasi, o li I o te manatu, o se komisina whaolioli lea o leo leo, molesi, a ngai lumanai. O le tama,
O le whaasuanga au te iloa e whaatuatua i ai le atua Samoa ua tasi. Nā ngaleanga i ai tangata. Aia na toi whaatulai i le nganga o le atua. Ma ua sulu atu i le whaatuatua i le atua Samoa e tasi. Le tō wha i le li o le tū. Le vea li o whatau malamba au awa. Manatu e iso na tae au e au ngā i le tātou. Waenga wha au pufai. O lea, malia sa malau masao e wha. Le li o le tū ma tōtō o le tū. A whio mai o le siva Samoa lea le tō whai a la vea. Ja, maar ik ga ook. Ik ga voor pis. Ga maar zelf pis. Alo whawtai, lau tau whai le li o le tū, mātou tatalo. Ioi, ina ia manuia le whaamsinonga o le alo atu iai, ma ia maua sa taunu unga o le mea o na maliwa i tu au. Ia ma e toi fōi mai nga lue le malo. Ia ma vea o sa komisino wha o rioli, a leo le nā, a la me le kamo e lo le kofi o le kumalo. E leisi whai ngā palota. Oh, alo whaftai. Ole sifa Samoa le nei, whamulmole, tau ese Asia, o le ala tau e sifo, ia e tau wala tu fōi i le fionga i le niwi, min stawa onga, se ula Ioane. Au ei sesi o whalongo mai le sifa le nā, ia ona tula i mai lea, a whai le ai, oi. Oi. Whaftai mo lawa wanoa. O te manatu Samoa ua vela whala. Ia e whatalo whaatu. E uia ina e leo awai mai le ministawa onga. Le fionga ia se ula Ioane. Ai o te loana al pauleo tangata le tu malole. Le manatua sia mato whaipule. O le mea la lea, o te wala watu whamole moli. I tangata o whale lima, o ne iafu matufta foi. Te o mai o tatou sival nei. Ai mai se ai, so se salafa ai au le lei, o i totono o le malu nei. Ia lo fa mai, o le sival nei a, le ala tau ai sifo. Fa vai le siva le afe tala, tau wala ia se ula. Ia, a whia mai a ainga, a mai pule, tātou min star.
whaftai. Au ainga o ngā whampaulo o Seula. Ia, tātou talo mōle. Whionga le li min stam. E iai le siva lea na whaulu mai le sunga ia misa. O le tua whawhine. O le ala mai. Le atinu ma le whale tua. O tui loma. A whai o whawhonga mai. Sunga ia misa. Mai la leo au. Ea, lelei, na whauru mai le Siva Samoa le sunga le maru ma le mamea, ta wala mai le fionga le te mai tai palemia a whai o awa noa pea, ma manatu e whaatino le lato whamemoe o le a whai a le ai, ta pena mulmul mai lai tua, a leo te wala watu le whaalolo le nei le fionga, i le tapau o le ala taua le fionga, ia ai o lupotea, ia whapea fo i Samoa watasi, ia ai le ngate leo le mamalu le lato lau, ia le fionga fo ia savea so no lole ma le whaletua, o le pulenga lea a le Oats Club ia tātou i nā i Otahu, ma le whaalalo. Whaftaitele lau o whiongo savea, ma tauta nei toi tala ina whaafau o nonu pa ia mamalu o le nei aso. Leo mai o na sunu i le nau nau wheu o le tala le lei, tā fo i whaapoi pa ia o le nei aso, pa ia o Samoa mai le vavau e o le whaavavau pa ia fo i wata oto o se ala o. Whaafuata sa mātou leo tiri ola whaava mama sa mātou whaamatalanga, taua ina whai tauane na nea fiafi lau a whionga se wā muri mal pa ia o le maftanga, whaaftaitele lo toa mana ia o le mātou kalapu whaatauwa. E ala le walaulia. E o le ala leo fia whai o sa mātou sao, tau ai na whai tau ane ai o wale whio mai le whionga te matai pālemia, whio mai le whionga le whonga whtarai, whio mai le tai whono, tongi se mātou maa. E o le a whaavai na mātou siva le lua awhia, whio mai le whionga whotino e sau noa, mātou ai iuli, ma le nganga whaalualu. Samoa ua pai mo stay lauta alo wa malio alo sa ili malo wa ilo ai o Samoa o ma o si o tatu Ja, maar loof aftai onder sa i mai lava aftai tele lo fionga ai lupo te John Roach tele lo sao ya Samoa e tusa ma le lakapi le atina e ina le lakapi ai mai se foi lo wanga le lei le ainga fatu tua i le tua Samoa tas i no foanga tatou te fono mo feilo iai ia anga le lei le tua o le siva Samoa le a vai singano ya sau le tumalo ya o le pule ainga o mawaenga. So atuai ma le siva le uso ya niko o whaasale anga wha mo tea peato. Ia, o matua foi le toina i leo malanga mai le whainga malanga le nei. Ai a whai o iei, sui le a whamolmole. Su mai. Le a whaasolo atu lava tātou siva fui maono. Mo le sunga i atoe susuru ma la uli o le mali atoa. Fui si i mai le lima pe a whai o le nai anga i mai. O te whai ono tupuola Larry mo le whonga whtalai a whai o iai i
Ya. O le siva Samoa lea mo aiolupo mo le malanga. E sisi aiolupo e se mai le aiolupo teo le whatoa mai atu nei. Le siva tau o tama Freddie Puni. O le grupo hao atua ma le Fesoso Ani Trust. Le sisi, ia, masalo ai wa hotanga tenei. O le siva seuman tafa. Tawala atu le fionga le fonga talai. Ia, ma le ainga, o le siva o le ainga o le whaletua. Ia, alo yo se muntafa whalet. Ia, whaftai atu Samoan poto. E manatu o le a o le toe. Au talaina pa ia o le so. O te le toe vaea fo i le fala o oto. Pe o te si se matalalanga. O te manatu o le ua ta oto i panga. Le wha moe o le so. Ai o le nei aso ia o le a sui tonu lava le mata o le niu e pe o le ala o le tula. O alo le nei o se mauntafa whaleti. E tauala atu le sunga le fonga fitalai. Ia whapea foi, ia le sunga ia fuiono te nina. Ia o tama ia o lo ngā lue nei tonu le malo. Ia nai tau sila fia. O tau songa tama ia e to lua. Mai to tonu le ainga sa se mauntafa i whale alupo. O le mātou bo mai lea, ia. So se whale alupo lava i nā. Se vai i atoa. Ia. Alo maia, o le a whai le statou sau, i alo matama whanau a inga sa se mauntafa, ai mai se le sunga le whangtalai, ia se mauntafa ta eu. Ia, ilo wawa marau whaala lava whaftai. Yo. Don't song. Aftai suli o se manutafa paleti o la se atu ia le tatou siva na e tasi le tatou siva sa mo lo tstoi ia o fasa le anga numero 4 ia wa fa malo fa aftai ka ia kul fonga le aso ila o fionga sovea o le siva le ngai e fa singo kongu lava ia fa sa le anga numero 4 e amaka ku I fanga sa sai masai pipi ia wale fio ko ngoli pingi mo vai sau ia fa pe fole malu fole anga a fio foi kofa su o mo pu fa fiku mal fkalenga ia kakau ia fa pe foi le fio la inga kaulangi ia ko le foa ma va busuanga ia fa pe fo ma malu sa le mulianga la kai sengi al muku afkalai ma le pula le u o le ka ko fa fianga ngai alo mai ia o le ala va se lengi o le ama wa le fa nga malanga malu
Ia, o le a moli aku o le ako a mal whaaloalo. Kako pese. Sauri! Ja. Ja, malo fa tai fa saleanga. Fa saleanga fa tai lo to manatu le tamara o le tatou. Tama matua ya te peato. O le a faile tatou fa tafiti. Uma le tatou fa tafiti. O le a sisiva ai ia le fionga le te fono. O le tatou ainga fa tua i le tua sa mo watasi ia o kilani New Zealand. O na lafo leo le taulai malolo ia wale tau walunga. E le whainga malanga mamalu, o loo, lepa pea le foa i tonu o le tātou mauta. Ia, mai se tātou pese. Sauri! Ja, le tātou whaili whamarmole, mai se tātou pese sase o leo te siwa. A le whai mai tāla tanga, tole sa wela wha umone mea, whea ku le ai, o mai o lela kako koe wha afu kasi, ioi. Ja, saula ia. All right. Ja, pio mai sa moa, le malai le nale. He one, he two, Sawa. 1, 2, 1, 2, 1. Beat on pump, beat up, beat on pump, beat up, beat on pump, beat up, beat on pump, beat on pump, beat up, beat on pump, beat up, beat on pump, beat up, beat on pump, He come on everybody, come on everybody, come on everybody, come on everybody. All right. I've got chills, they multiplying, and I'm losing control, 'cause the power you're supplying
this one. Oh. Ooh, I see the bad moon rising. I see your troubles on the way. I see your earthquakes and lightning. I see your bad times today. Yeah. Don't go around tonight when he's bound to take your life. There's a bad moon on the rise. He come again. Don't go around tonight when he's bound to take your life. There's a bad moon on the rise. Yeah, man. Well, I hear hurricanes are blowing, and I know the end is coming soon. I feel rivers overflowing, and I hear the voice of rain, I hear. Don't go around tonight when he's bound to take your life. There's a bad moon on the rise. He come again. Don't go around tonight when he's bound to take your life. There's a bad moon on the rise. All right. Bring it up. Misi fila tali ai ka moi ta mai ki ko hoko e taimi ke tau laka ku o laka e ke mari ku o kolongo e he moto e ne mana mana ki mai ta mai ki si o mo loto ai moto okay wo fiu au he tali heni Rayo Guri tayo okay wo fiu au he tali heni Guapo, baby, guapo, baby, guapo. E mea I e mamani a e tau na e pai. Na e tau ai te lama se tane. Na e tau ai te lama se tane. Na e tau a Amerika mo tia pani ki kololia. Na e tau a tonga mo fisiki he. Kapaika! Dayo. Guli tayo. Okay, wo fiu au he tali heni. All right. Hello, do you know? Hello, ladies. Hello, here we go. Do you know? Hi. I want you to tell me why you walked out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walked out on me, nothing seems to be the same old way. Think about the love that burns within my heart for you. The times we had before you went away on me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't say anything. I'm so lonesome every day. Hello, do you know? I want you to tell me why you walked out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walked out on me, nothing seems to be the same old way. Think about the love that burns within my heart for you. The times we had before you went away on me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't say anything. I'm so lonesome every day. I said I'm so lonesome every day. I said I'm so lonesome every day. All right. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Don't mess with my tutu. Oh, don't mess with my tutu. I know you have another woman. Don't mess with my tutu. Hey, hey. Ho! Tatulu, mate, choo, choo, choo. Thank you. Malo, faftai.
Ia lena. E wale mawhai lava o na mātou alo e tari lau tau manaonga. Le la to sau lesi lua masau lea. E au na tātou wolo le whaile tauarunga. Two. Tua oi yung mafau-fau ma Ilima sa ninga iya so malava Lawa mio sa otiwai Malingiloy matapewa etumai Lau mamai Lau lima Maleso au Te wina Le pine famau Le ilo anganga E mana tuai La tama futanga Ai sau Tuai La tama futanga Ai sau yo le mana mea Lo fai tu mau pea Ele fanga loina ilo anga Ai ole
whaili nei po. Ia na whapelea, sa mātou tala e whai mawhonga tā mori. O le awhionga le te whono, ia ma le mamaru le komiti ma le tāpenanga. La lafo atu le nai tū vai o le malo. I lau awhionga i le te whono, ia ma le masenga fo i o Minsta, ia ma sui whai pule, ia le asau tau tala po se sau noanga foi. E fia sau noa iai, e tauanunga iai, le nei a fiafi, ai a tātou te le I tau mawai. Ma le ngāga whalolo. Ia, afkai lava se wa muli langa wa kunga wa kau ka pe. Se koe ti ma dato moli fa mole se fai ta volunga. Ni mai a sale ula e fa umal kal. Can we have the lights back on, please? Just for a minute. O le nei tu la fiafi. Mai tauina I le nei tu la fiafi Samoa. O lele ua sina le ngalu wa I te whanua lalo. Ma ua mātou manatu foi o le awhatili foi mo le ae. Mātou mai tauina o lele ua tū le longo I to tonu o le ai le nei o au kilani o le ai o fo launga. Awa o lele wa iaile I moa e totolo. Ina ua taia lana whalongo. Whai mai ua malepe le whale lii o le mali e toa. O ato whinga sa moa. Whai mai no mai tama e to lua mai sa vai e sa ili malo. Whasino e mali e toa ia lio. O le tala lio ia e matematea malo. Na ona whaali e lia I palalaua maa wasui fua. Ai tō manu I moto le tupu I malie ma vai toi lau. Ma o sa mo umana tofi. Tu mua o ele muanga. Tu mua o e lufi lufi. Tu mua o e tui sa mau. O e tama tō lua ma pule I sa vai. O na la whasoa lea. Pule ono I sa la fai. O le ale matu pala pala na tō e mali toa. O pou o fale o Samoa. E tali tonu le nganga Samoa ua poto poto le nei tu la fiafi ai tainane le fa foi foi ina. E le susunga le ia taua fa pe foi se ua muli ma le komiti fa foi o le ainga o le fatu tua I le tua Samoa tasi. O le afta foi mai na asa vasa e fia I le ngata I le stete tele I Amerika e fa pea Australia. Ma ua iai tu malai ese. O le a se taui o lo tau ti ngā. Ta lofa Samoa o no pia I tonu au ki lani nei. Fa malo e tu sai ma le po le nei. O le po na fua. O le po na lupe, o le po na loma. A le watini pa o le uto e pei o le tala I fai vai. U fa malo le afi fio mai. Tala mai ao. Fa fetai lo tau lima fo ai le au fo ai. A le ua papa ai tu mua I le ngata le whainga malo I le fionga I tamai tai pa le mia. Ai maise o na ta whai te tele. Wha pia fo I le nei a inga o le whatua tua I le tua Samoa watasi I Samoa. Mātou wha pia lea. Mātou te tali tonu o nei au kilani. Ua tuto tasi la o tau pou o le pou tu mua. E whau ai le whale o Samoa, le whale o le ainga o le whatua tua I le tua Samoa. I to tonu e le ngata I au kilani, e le ngata I New Zealand I Aotearoa. Ai mātou mautinoa, le foi ua whau ai le whale o Samoa. I to tonu o se tete fio Amerika, ma Australia.
lau afionga le tai fono lau fitalenga se wa muli fa malo fai on faiva le we tu matila mo wa mailo wa ao e fa maluai ia le nei malanga talo fai wo to manu o sua e tu sai ma le tapenanga o le nei aso tele a le wa tali le sua wa tau mamafa wa fa malo fai o le faiva wa toa tino le tama e pei o le ngaluenga sa fita i tunga iai fa malo fo i o sua tau le ngata i to tonu lava le komiti fa foi o le ainga le fa tu le tua sa mo tasi ai fa pe foi sua komiti ese mo le teuina o le nei fa le tele wa tu matila lava au kilani lo se mea na mato malanga iai wa mawae la o to fa mo mai se pa tele mo au kilani fa malo fa yo le faiva tu sai mo lo to mau e ai tainane foi a fioga uma tupu matamali ia fa pe foi ia fa le o paulo e fia fa le tua matausi sa o matamaita ia tainane malosi o le tato nu ia au kilani fa fetai le afi fio mai le ai se meo ngase ai se au la o to fa tupu le o la o to fa tamali le ua pale ai ia le nei ainga i le malanga na malanga mai ai ia na matou fa pelea fa fetai sunga i fa fengai nga taulangi fa malo le fa vanga vangaina le ngata i malu le ngata i fa le tele ai fa pe fo i lo to ma au sila le langi i se mataua i titi se ipuvai tasi wo to fo ia ina ia manuia Samoa i ona fa peleo se matou tala o leo le atatala matapuni ai le tatou po i le siva e lima afetala o leo la sa le fionga le tai fono ia fa pe fo i la malanga atoa a wala o tau tali mua fale le nei tu la fiafi fa malo le pule fa malo le foai ia hanga le leile tua ma fa tutumu me tele o tau fa ngao ina ia mai se le afu sisina ia mai se la o tau ngaluenga atoa o lea ua manuia ai Samoa e peo na iai le au malanga nei ia i tatou au malanga a fia maia le a fai le tatou siva e tau alunga ai e lima afe te tala ai le tatou siva ia a fia maia whawhetai i lau fionga tai fono lau talainga se wa muli ma lau tau lau a fono ia ai mai se fo i la tau na ma au mai au wale le nei po ia manuia Samoa poto Samoa, to sangone i lautanga, iau mai, ala, paulo tātou mōtai Samoa. Tutupu mai si o utino e sa o miti mamumo o mo se la vea i moa uma oe le chapua inga sa tatou popo ai le fala i talo sanga pa apetai Anga fili ile bao se uanga ba o lo fa atani le atua io tato wala ifa manuia o lo fa atani le atua io tato wala ifa manuia la auli e alemani e toa uama lo fa atoa le atiu ue talofa ua ele momo o atu ile oa oloa mali e ole loto e tele i fefe a e tauto atasi mai le saofa apito ua tula i mai sanga i ane ai ole tai le saofa apito ua tula
Ole ye ya tato au fafia. Ladies and gentlemen, Missy Luki Sua is in the house. Savelle Harrington Lavere is in the house too. And also, of course, yes, Punya Lava is in the house. The beautiful melody. 1, 2. Manuia tele le tātou wa whiawhi. Whamanuia le atua le tātou wa whiawhi. Whawhiawhi atu. Sia mato au whaili. Sa fa'alele alunga funa ilo ualo faya oe a ole nei uale tau lau funa lo ufa moe moe lau pele Tali mai moa le tangi ai lo fatu wa elea mana ia le tangi ai lo fatu wa elea mana ia Sa fola si atu ia te oe I le taimi a o tā wheo a I E te wha tali tali Se I wha I u manuia mai la u wha tala I Au le nei Wale lava lau pusa ono sai Leti aua eliai Ua ona floi maletani Leti aua eliai Ua ona floi maletani Sa fola si atu ia te oe I le taimi a o tā wheo a I E te wha tali tali Se I wha I u manuia mai la u wha fo mai Au le nei Ono sai Leti aua eliai Ua ona fai maletangi Leti aua eliai
tafetafea e le a faina o le ato e foi le vaa o le nei aina anuia o e tele o mafatia i le nei langona le tina o le alofa watu ia i o utotona le tina o le alofa watu ia i o utotona loi matai nunga o le aluna vai vai ai lo fatu o oi o ma fauna loi matai nunga o le aluna vai vai ai lo fatu o oi o ma fauna loi matai nunga o le aluna vai vai ai lo fatu oi o uma faufauna Salo lewa o isi unga o kako fa moi moi a o ngai fasit silanga ngei mole kako ainga o fa kua ile kua sa mo wakasi a wale aso akayao ko fa manga kua kur kako sa nginga ile kula ful markas ile ekale si o tara se ful markas mai or kai minga or kako sa nginga a mai ar kako sa nginga kayao ia o kako ku muri aku lea ile maoka Samoa o ngā le a whai ei le kako ko ngai me la le e whaukangia le mai e kako a inga o le whako kua le kua Samoa kasi ia le wha moe moe o le ngei la vapo ma ko ke wha malulu aku ko sa hai foi makulanga o le ngei a fiafi ngā se au ke lenga leo a wha penga o le amomori aku au ke karikongo a kai au ia le afa pengang fa o aku kako ai ngor pas ne kangaka malanga foi foai ne ngaka ilea o kumalo kai kas ia o fa penganga uki lu kako kaimi o lau ko foai le ngai aso e ala ile kako fa moi moi e se lau luas ful mal fa se lau se ful mal lima kala male se ful senge se lau luas ful mal fa se lau se fulu ma le lima kala ma le se fulu senge ia o le whakele wawe ngā i le kaimini masala o akaiao ni o le whapenganga mauailunga ako o koanga ia kusai ma loko maau ma loko milu sia ia whamoimoa ia o manguia o le kua ngā ke whakumu meu o ko whangau ngau ia o ngore kako whamoimoe le ngei le vaso me la lea ia kako lafo ia o kako makai le askai me la kala le fidali le akua pulpula kikele vai lua kukusa so kako manguia for lawe langi mama kako maua le aso kaiao ai whakele inga ai se vi inga o lo kako makai ia mala kako fia se ia kas fun markas ia o kapungi ai lo leo le kako fa moi moi ia ala fo ile ngai ia fiafi ia male nganga fa loalo fa fitai moriaku le nganga fa fikai kako sponsor kusai foi malelango lango mai ia ala foi fa moi moi leo ko vai me sa fa ku kui ia leo wa fa penga nga fa maka ngofi ai ia lo kako fa moi moi le la vaso me la lei fa mungia foi le ku la ku fo ai ia ala i so se mea ia maleanga fa lalo fa fitai masa ia maolela
whapenganga usu kako pese. A umale pese loku, ele se pese foi le whaasare mausau. A umar kako pese, o le asa ungia el kai o le vaenga wha upufai se kakalo. A maea, ia o ai lava o fia kuamuni, ia kakala le avangoa. A o ai foi fia, kako fia se ia pa ia le sfulu markasi, ia e ala ili ngai kuaso. Me la leo le akuaku le, sunga le, ao, le sunga ia la ule le maria koa, ngā ke wha umainga le kako maafkanga se kalo. Tātou tutu lai, lo tano, wa whanawa, wa lele o ile basa, hua e ma, wa Waiu mai a whai le nei mo oe. Whaftai tele lo mātou watua. Waiu ma le manuia le maaftanga lo wainga le nei tū lao le fiafi. Whaftai sa e au wai mai le amatanga o le nei wa mātou sa uni e tatala. Whaftai lau puipuinga, lau tau singa, ma lau leo leonga I mea uma. Sa mātou mauai se maftanga mātou te moli maui nai loa lofa ma loa ngarerei. Whamanuia ia sa moa I le tāpe atu. Whamanuia I le wasengo le autala lelei, whaafenga inga taulangi. Whamanuia I le paia o sa moa I ona tūlanga whalupe. Whamanuia I le whainga malo. Mātou tui nā atua mātou tangata whātau waa I lau fio. Ina ia fio mai e pui ma leo Samoa. A wā oio lo mātou whāwae e whāwawau. Mātou tā pena I le aso a tae ao, lau sauninga paia mātou te whaalongolongo ai la upu. Mātou te sāwawali I le manuia o lau fio mole rumanai. Tātou maoe le puipuinga le mātou tā peatu. Le mātui ma le manao, la vea I mai lau fio. Whamanuia mo I mātou uma I le nei e fiafi. Ono lo suafa Yesu mātou wole ma te talo atua I nei. A mai tātou whamanuia te tele se tolu a wāre nei pō. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Au mai ni whamanuanga te tele mo le tātou komiti, ma le tātou ainga na tāpe nāre nei e fiafi.
Hip hip. Tasi voltato faili. Hip hip. Soifua mai Emanuele Fiafi. Tofa soifua. Divine. Ooh, my love, please tell me where. And when you say yes to me, tell me quando, quando, quando you bring best to me. Oh, my love, please tell me where. Here we go. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to joy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando, quando, quando. Say it's me that you adore. Oh, my love, please tell me where. Tell me when will you be more? Tell me quando, quando, quando. Say it's me that you know. Ooh, my love, please tell me where. And when you say yes to me, tell me quando, quando, quando. You look up this for me. Ooh, my love, please tell me where. Here we go. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to joy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando, quando, quando. Say it's me that you adore. Oh, my love, just tell me where. All right, take it one more time. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way to joy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando, quando, quando. Say it's me that you adore. Oh, my darling, tell me where. Ooh, my darling, tell me where. Ooh, my darling, tell me where. Oh, yeah. Shake it. Oh, whoa, whoa, whoa. Thank you. Aba bole fasisi latu ola oyaile o na ola oti totonu o le fale wila watu fa mole mole o le fale ese
Ai o se tangata ua ovale inu a ua se e ai ma pau whamulmole. Se va ai atu le nā o nā whamulmole. Check 1, 2. All right. Give it up with my brother, my man in the house tonight.